Hello, tuzan caan ah ramchung ramleng in Rungtlang authawng a rak kan zohtu Rungtlang authawng in lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. I tuzan caan ah a pakhat ah keimah ka rak i meisat ta dingmi cu keimah hi Funghmung ka si Dawrthar sang atu i khuabawi ṭuan liomi ka si. Tuzan caan ah tlang autu dingmi hna hi kanmah Hakha Dawrthar sang nih Dawrthar sang ṭhim tlang autu ding kan si. I tuzan caan ah ka hin kanmah Dawrthar sang in sawmmi hna chungin Reverend Ngun Lian Bawi, a pahnihnak ah Pu Ze, Canada lei in, cun ka hin Salai Tial Bawi Ling, USA lei in, cun kan hla sa tu dingah Atra Indianapolis in si, cun ka hin Pu Van Hoi Thang, Van Hoi Thang An Hoi, Washington DC lei in a si. Tuzan caan ah a liamcia mi ni ah mipi sinah kan rak langhtermi hmanthlak he zei he kan rak langhtermi chungah remlonak ruang ah tlam a tling lomi tete rak um lai. Mipi nih a ruah zia rak kan thiam piak ulaw. Tuzan caan ah hi screen chungin a kan hmuhmi hi chungin atu ka vun chimmi hna minung hi kanmah Dawrthar sang aiawh in mipi sin au ding kan rak si. A bikin vun chim ka vun duhmi cu tuzan caan ah Dawrthar sang nih hi bantukin kan rak au tikah hin thawng zong kan rak thenh cang bantuk khan Dawrthar sang a simi paohpaoh, Dawrthar sang ah inntung a bunhmi paohpaoh nih cun rak kan zoh cio law, tha rak kan pe cio law, cu lawng hmanh si loin nan chaw nan va zong in tha rak kan pe ṭhan u tiah tuzan caan ah hin a bikin Dawrthar sang ka zawn aiawh in vun sawm le vun thenh kan vun duhmi si. Tuah kannih hi Dawrthar sang aiawh ding kan si caah kai Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu hna lei sinah caan kha ka vun chanh ṭhan lai. Tuzan a kan hruaitu ding cungah kut cungah ka vun chanh ṭhan. Tampi ka lawm. Rungtlang au thawng a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ta kan duh. A bikin atu bantukin Hakha Dawrthar sang atu bantuk na van kan timhpiak caah khan kan i lawm tuk, nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ṭhan ka duh. Hi ka hin zeidang zeidang kan van luh hlan ah hin hlasaknak te kan van tuah lai i ka hin atra sing thla fungkhat kan van ngai lai i mah dih hnu in caan kan van peh ṭhan te lai. Lawmhnak tampi ka nei. Kei zong hi bantuk caan ah nan ka sawm ve caah ka lawm tuk. Um, zei hla paoh a ngah ko tisa a si ko caah khan tu cu test testing lawng si rih hlah e. Hla nuar nawlmi te mirang hla a tlo si tlo pah ko ma tin kan vin thok ko la maw tu cu mi hngah pah kha va si rih ko lai caah khan. A tuk a ta kan i lawm tuk. Nan thiam ni sala vun sa ve ko. A fit lo bak si ko, special bak si, a ta kan i lawm taktak si. Men men lo si, Lai hla Mirang hla na duh Kawl hla na ti, na sak khawh lo mi hla um lo e. Men men bak lo si, na lawm taktak. Siselaw, Kahin hi hmasa bik ah kahin tutan ahcun Reverend Ngun Lian Bawi kha nangmah nih na siaherhmi tete le tutan ah zelomi biachim ding ka van sawm. Chimnak van ka sawm caah ka lawm. Cun hi bantukin tuzan caan ah Rungtlang Authawng hmangin hi kan tlang aunak caan ṭha caan sunglawi ka hmuh tikah hin hmasa bik ah cu bantukin caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian min hi ka thangṭhat ko. E tuzan caan ah pumpak tein a van ka autu Pu Fung Hmung cung zong khan lunglawmhnak tampi ka ngei le a van ka auh zong khan Cherryland timi hrawng kha tel i cu tiang cu ka lung zong cu a van ka lenter ngai i cun tuzan caan ah hi ka han Rungtlang media authawng nan cung ah hin lunglawmhnak tampi. tampi kan nei. Nanmah zong dong cat lo tein hin ni tiang nanmah pumpak family ca si loin miphun caah kan ram caah hi tluk in caan pek in nunnak pek in nan au lengmang tikah hin kan i lawm tuk. Kan miphunpi nih kan in ṭihzah hrim hna, upatnak kan in pek hna ti zong kha van chim ka duh i cun ka hin U Siang nih hin U Siang ka hei ti ko, kanmah na upa deuh si rua ka ti, Pa Siang hi he a ka thei men le lo, kei nih cun ka theih ngai i an rak umnak inn te a naupa hin aa kom ngaimi kan si le van ka thei ti men le lo le amah zong ka hin host pakhat ne in hin ni tiang vai thaba lo in rian a ṭuan lengmang ka hmuh te hin ka lawm tuk e. Nan zapi te Rungtlang Au Thawng i a ṭuanmi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Cun tuzan caan hi ka phur deuh hrimhrim, ka phur taktak zia ti cun keimah zong he hlasak rak huam ve mi, music rak uar ve mi ka si tikah ka hin a thawng a a ra a lut cang a lut cang lo a thawng bawi maw a fa min kha ka thei lo e. Thawng ah kan nau deuhpi kha si ca kan thawng ah kan hei ti ko, a van i tel kho ve. Kei le bang amah hi cu Chin artist legend ka timi si. Kan nau le sin zong ka chin hin ni tiang he pehzul tein vai challenge a ngeihmi kha Laimi dothlennak ca tiang zong hman lengmang ti khin amah he hin tin kan van ti ti khin ka lawm i cun khat lei ah Pu Ze Pu Uk Thang zong kha saupi Delhi ah khuasa timi kan si. Atu zong kha a mui te kha ka hin ka van hmuh tikah ka lung zong leng i a phur zong kha ka van phur deuh ngai. Cun Kawi Van Lam kha cu ka nau va si, amah zong aa tel kho ve. Amah hin hlasa ti khi vai series na kha rak chuah ṭimi kan si. Cun ata nan van theih bantukin a van sak ko i thiam taktak le atu amah le bang hi cu a qualify bak mi si. Hmailei zong ah mino khi amah hi ke stepping stone mino ca zong kai hlei pakhat bantuk si te lai te ka ruah i a level zong he sang ngai ngai. Vai kan nih pawl he heavy rock tiang hi kan rak san ah metal tiang hi cu kan rak lut kho lo i ani hi cu vai kan American artist pawl he zong na tuai kho i heavy metal level tiang zong he a sak kho kan hmuh tikah hin ka vai ka uang taktak mi si ata he le Bawipa tu nih hmang chin seh. Vai donghnak cun khi America Got Talent te hna tiang zong khi a lut kho te ding ka hmuh mi si amah he. Nan zeitin dik amah nih aa timh ve ning si hnga. Tampi ṭhancho rih kan hau. Kan in rinchhan ko ata, kan i lawm tuk hringhran. Le kei ka min hi Ngun Lian Bawi ka si i atu hi Omaha khua Nebraska peng ah Omaha Chin Christian Fellowship Christian Church timi ah cantling pastor ṭuan cuahmah mi ka si i keimah ka chuahkehnak ka khua hi Hriphi a si. Nain ka chuahnak hi Tiphul a si. Tiphul ah chuakmi ka rak si. Ka nu ka pa le ka nu cawng sia an rak ṭuan lio ah Tiphul ah rak chuakmi ka si. Cun kei atu ah hin fa fa pathum ka nei. Fanu pahnih fapa pakhat Bawipa nih a ka zaangfah. E, kan nu hi Ruth Van Dawt Sung a si, Zaangtlang a si. Pa cu nan van thei cio ma hlan lio i khika Thantlang peng hrawng evangelist pakhatnak Falam peng zong i evangelist rak ṭuanmi Pu That Nuai kha a si. A upa ngai ve cang ti kha keimah le keimah te kha a ka thei lomi kha nan tam lai ca khan theihternak kha van tuah ka duh ta mi si. Le kei hi kan ngakchiat lio hi Hakha cu kan ṭhannak cu a si i hlan lio Cawngsia le vei Wun Ṭhan Bawa ti cu kan si rak fah caah khi hmun tampi ah kan rak i ṭhial lengmang. Chaklei thlanglei kan i ṭhial. Vai ka theih tawk hmanh ah hin vai hrawng saktalam hrawng hmanh khin voi hnih voi thum kan rak i ṭhial, hmun hnih hmun thum ah kan rak i ṭhial i le saktalam khan khi Chin si lei hna ka nu hi Titaw quarter ah khin an rak pek i caka hna cun kan rak um i cu dih nu cun Dawrthar sang Fairyland te ah khin Bawipa nih lam ṭha kan sial piak i kan rak i ṭhial nak kha si. Le tunai ka van chim pah bantuk kha Cherryland hi ka ngai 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 i cun Dawrthar Dawrthar sang ca zong hi Cherryland hi vai ṭage zei kan ti lai mainstream minung pawl an umnak si tiah ka ruah i mi mi hna phung pawl kan ti lama cun ka van char i ka vai van chim ko ning law ka van i timh ve mi si ca khan vai Cherryland zong hin hin van zoh tikah kan ramri khi chaw tiang hrawng kan ti lama party unit tiang hrawng cun khat lei ah lungbiang pi lei khin Suihniau pa te Siamah Sui Hniang te inn tiang hrawng khin tilam ah khi hrawng khi kan ramri khi a si. A le khi ka karlak hin Pathian rianṭuan le pastor hi kan tam ngai ngai. Keimah ka van theih khawh tawk man tleicia simi pawl Reverend Van Hre hei ti Dr. Cui Sang te hna cun Dr. Sang Kung te hna cun atu ah Sia Sang Zel te hna cun cun Sia Thawng Zalian te hna khi Pathian rianṭuan cu mu Chilan rak ummi cun atu ah ngakṭah zohkhenhmi sungborh hei ti bantuk cun Reverend Dr. Chang Hak hei ti bantuk te hna cun Sierra Lian Kam khi Pathian rianṭuan si hoi cun Sia Hreng Ling khi kanmah Dawrthar Chilan rak ummi si cun Reverend Mang Hre CJC khi an district chairman a simi khi hei ti bantuk khi si cun keimah cu ka va si hnga i cun atu ah Sia Cung Hu na nizan nizan nai zong ah khan vai humanitarian of the year hna kha kan hmuh piak i a kan i lawm ngai ngai. Pathian rianṭuan zong he kan rak tam ngai ngai, pastor zong kan rak tam ngai nak a si. Cu pinah fimchimnak lei ah khin khi siamah Sui Niang hei ti bantuk, siamah Khin Thuai hei ti bantuk, Sia Rual Cung hei ti bantuk le Sia Thang Rem zong kha kanmah Cherilan khin khua rak sa ve mi si. Cun Sia Bawi Cung cu sin sia te kan rak bochan mi hna, cun siamah Nunu Ue hei ti bantuk, cun Sia Aung Win hei ti bantuk te hna kha fimcawnnak lei zongah amah amah timi kha khua an saknak a si. Cun sports lei zongah hin thong tunai Sia Thawng Zalian te hna kha a vai zei kan tlai tennis ah cun champion a vai Kawlram time level in an rak se. Cun Nun Lian hei ti, bawlung chuah Siang Lian Hmung hei ti bantuk, Kung Bik te hna, Bual Ṭhio hei ti bantuk maw, Ngun Lian Hup hei ti bantuk te hna kha sport lei zongah khin min ngei ngai mi kha kan rak si hna i le music lei zongah hin atu nan thei bantuk Pu Biak Hmung khi DC ah piano tum ah cun a za bak timi a si. Cun Duh Nawl Thang kha nan van thei hnga ma, Pu Ceu or a naupa kha lead ah thiam bak mi si. Cun zapi theih mi Mang Zakam te hna khi Sirilan chuak cu an si hna cu mu. Le hlasak ah hin vei tu Dr. Sang Kung fapa pahnih hna khi khi pawl khi an rak si hna i vei music lei le hlasak lei zong ah hin amah amah timi kan rak um ngai nak khi a si. Cucu cu van langhter ka duh. Mui vei muidawh timi lei zong he tu ah San San Nuai hei ti bantuk, Ngun Tin Par hei ti bantuk te hna khi, Hnem Chin hei ti bantuk te hna khi Hakha i aa za bak aa dawh bak rak timi min te hei ti bantuk khi nungak muidawh zong ah khin khika sang khi aa tige vai mainstream pawl umnak a si ting ka hmuh i le cu pin ah vai night club taktak cu si lo nain bar taktak si lo, night club le bar zong a tam bik nak a si. Hakha khualipi nih khika khi rak fuh panh mi kha rak si tawn le tabo ah khilan lian an rak thei ting hama Pu Siang Ling ma se min ka pal sual ma, Hong Kong tian rak te uico sa rak tha e chun he zan he rak i nomnak hmunhma te hna kha um mi cu dih cun khi mah inn hmai ah van van nu dawr hei ti bantuk cun aval bungsai hei ti bantuk kha a rak umnak si. Hakha pumpuluk i mino le nuamh hleih duhmi vialte rak fuh panhmi kha kan si. Chun he zan he aa rak hlunghlai taktak mi kha a rak si ti kha ka kan hmuh le kan kan nih dawrthar Cherryland hrawng ummi khi khika hrawng hrang khi kan i vai hang out nak kan i hualhamnak a si. Cunglei thlanglei khi kan kal tuk hna lo. Khika tabo ah Thasuipa nih khin Thasuipa te chung nih hin karambuat khi pahnih an rak neih e mu cucu kan rak i kah hna i ti bantuk chun i tlak ka khin chaklei thlanglei khin rak kan fu pan i cucu kan rak i hang out nak kha cun ka khin so lakphak tisai hei ti bantuk khi um i cuka cu khua kan rak saknak si. Vei Hakha khuapi nih rak fuh panh mi kha rak si mino vialte le cun ka khin for you hei ti bantuk lakphak tisai te hna kha vei biaphawng kan rak dennak cun ri lakphak tisai hei ti bantuk maw, dream hei ti bantuk te hna kha khaka kha biaphawng kan rak dennak le nungak tlangval kan rak i tonnak, bia kan rak i ruahnak le khi tirin news a rak tlinnak hrawng kha rak si. Cun tunai ka chimpa bantuk kei zong he hlasak huammi, ki tum huammi ka si tikah atu Bu Choh La nih Pu Van Hu inn hmai ah khin maka khi talent show kan rak tuahnak si. A biapi in video hrawng van dih i every video hrawng van dih, tanglei caw video hrawng van dih i nungak pawl khika lei a rak chuakmi pawl an tam cingling bak hi kan i sel i maka talent show kha chet tiah guitar kha kan rak tum i kan rak aunak si le maka khi khi pirota lei dol hun lei zong khan rak tum tawn kha zan fatin te kan tuah ti khan mu khi tluk kha sika khin zan na ti hlei ni pakhat tiang kan rak au tawn cu le ma cu guitar chia nawn pakhat te khan mu le kan aw zong kha rak ping ko lo mak nga ngai ka ti le maka an rak kan fu pan hna i maka khi vai zei kan ti lai phundang lei chim cun talent develop kan tuahnak hmunhma ngai khi si le ka khin tampi vai kan rak i minung zong kha kan rak i funtom kho ngai i kha khan a chuakmi pakhat cu si cun James he khin lead guitarist James he khin kan rak i thei mah khan vai band kha kan rak ṭhawng cu le khika khi vai Pu Van Hu inn hmai khi vai philh khawh lomi keimah ca cun a si ve le band kan rak ṭhawng kan band hna kha defender hei ti khan kan rak i au i mah khan khi show kip ah khan hla kha kan rak sa hna i le ah nuam ngaingai khin a caan kan rak hman hna nak kha si. Le cu vialte ka van chim tikah khati kan i ṭhialnak hmunhma a tam kan hmuhtonmi tete kha um cun hawi pi he chaklei thlanglei dawrthar sang kha cu kan ti bantuk khan tunai hmunhma vialte kha ho paoh nih rak fuh panhmi le nungak tlangval tar thlulo no thlulo i rak ratnak hmunhma si tikah thil tampi kan hmu thil tampi kan thei experience tampi kan nei i le hi chungah hin ka hmuhmi pakhat cu a si ti si ahcun vai lack of mutual respect timi hi a si. Kan chambau ngai mutual respect timi ah hin zei kan ti la mi la vai kap hnih tihzah i upatnak mu hrawmton tihzah i upatnak timi hi vai kan rak chambau ngai le mutual respect ngeih lo hi ṭih a nung mi a si tiah kei cu ka hmuh. Ping er sivai nak hmanh in ṭih a nung deuh. Ping er sivai ping er nih mi a cuk ahcun tuchan cu medical ṭha i vai a dam kho men lai 80% a thi ding kha va si ko a va thi le a va dih lai nan hi bantuk hi mutual respect khat le pakhat ṭihzah upatnak kap hnih ṭihzah upatnak minung pakhat nih kan neih ti lo a si ahcun mah kha thi ti lo generations to generation kha pass on a si le mat makhate kha vai dor thar kan rak ummi le atu zei paoh i mainstream te bawi kan rak simi thinlung ah khan makhate kha kan rak baumi kha ka hmuh chuaknak kha ika hin van langhter ka duhmi si ṭihnung taktak mi te kha a rak si le ma cu cu khi thil hme te lo na te in ka bo ah for example a chim mu si law hlan lio cun keihsi sang le keihsi sang le piro ta na kha an rak i ra le a phu phu bak khan rak i ṭhuat kha si ka bo khi a ṭha ka ti sia in chak e assembly hall ah khan an rak i ching hna e maka khan piro ta e ṭhawng bik kha pakhat an chuah keihsi sang ah khan a ṭhawng bik pakhat an chuah maka kha rak phomhter kha si rak denter kha si Le mah zong cu zei ruang dah mah mah kha sau ngai khi an rak i ral cu. Hani khan a donghnak ah sia a kai liomi tlangval khan si tikah an pinya hi zong kha ṭhih dih kha a tuahmi pawl kha atu ah hin mi ngaingai aa chuahmi khi ka palh khawh men ka hmu hna lo. Pinya yi ah khan an chambau dih. Ziahtiah cun mah kha a biapi bik an chiah tikah khan mu. Le Mah khakha zei in dah a thawk ti si ahcun thlanglei umpi nih chaklei an va kai tikah mibu in mu pakhat kha an rak velh hei ti bantuk cun an rak nehsawh an rak zawmhtaih hei ti bantuk kha a rak si. Khakha an i cenet ṭhan lo tikah chaklei kha thlanglei rak ṭum ve tikah rak vuak kha si kha tik khan vai khoih hnih phun khan um i thinlung kha aa ṭhen i a donghnak kha i sik i velhnak tiang kha a rak chuak i nunphung kha tampi a rak hrawh ti kha kan hmuh i le Chinusi kan rak um bal ka ti cang bantuk khan Chinusi khi first line second line third line um i first line second line le third line khi ahohmanh kan i rem lo kanmah he third line kan rak um i third line ah hin a ṭha a ṭhawng bik mi pa kha kan i ngeih i khapa pawng hrang kan i hang out cun second line hrawng kan chang an rat ah khan cun nehsawh kha si ko nek kha si hei ra tuah khoi tangka zat na sen na zal chuah khoi na zal kan ti tangka hna kha chuh kha si khoi kuak na ngei ma sun kuak hna kha chuh hei ti bantuk le second line kan va kai ve khan an i cin na ti lo mate khan phuai khan rak i sar ve ral ah kan cang cu hman cu ken hi ti hei i kiu khawhnak vai distance a hla tuk lo mi karlak hmanh ah khan ral kha rak um ma kha zei ruang si si ahcun pakhat kha vai a ṭhawng deuhmi sin rat nang cu ṭhawng lo deuhmi na si timi pumpak minung sinak respect i pek piak lonak khan aa thokmi kha si. Le ṭih a nung ngaimi kha si. Cu pinah ka hin van char ka van duh rihmi cu station an kan ti dawr thar ummi kan si tikah khi upama zarhtani le zarhpini cun station lei cu rak kai ceu video zoh ma ze kalam ah tama ah thil cawk ma silo le zan ah tunai ka chimmi bungsan hrawng hrang i hang out ah khan mu inom ah night club ah bar ah kai duh khan rak kai cio tikah khuathar lei rami kha dawr thar an phak tikah zeihmanh kan rel hna lo. Mah nak khin a hme deuh ah an level kha kanmah level he khan aa khat in kan chia kan chimh hrim na khan kan thinlung in kan nautat hna. Cawbuk lei an si zongah khuachung lei an rak kai zongah station in phak cangah khan cun zeite ah khin an thil hruk le an van kai dan tiang zong kha kan zoh to khi hei ti bantuk kha alang khin kan hei soi hna silole pumpang kan i ton zongah khan kha kan rak neh so hna neknak thinlung respect timi kha vai vai khi kho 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 ki deuh um mi an si caah annih cu a vai zingtla an design a tlek tuk kan ti la ma hlan lio biachim a tleh caah nehsawhnak le zomhtaihnak ma kha kha lack of mutual respect kha kha lio te khan a rak i sem i a rak um cangmi kha a si ti zong kha ka van hmuh khawh i le mah hihi cu lu hmuh Taiwan community ah a si lawng si loin vai kan ṭhanchonak ngai ding atu ah music te hna hi media chan ah zeitluk in dah dothlennak tiang in vai ṭangkai cang mu. Le music tum a uar ve mi ka si tikah music kan chuahnak tete zong ah mutual respect hi a um lo. Mipi karlak le music a tummi le hla a sami karlak zong ah hin tihzah upatnak rak um lem lo. Le mah lio chan ah cun tu bantuk hin guitar te drums te pawl kha rak um lo i CJC Khrihfabu nih drum chia te sen te khan rak ngai drum rak tummi ka si. Drum tum pah hla ka sak kei hla ka sak ah khin atu thawngpi hniang hniang a ṭa pa nih khin drum a rak ka tum piak i kei he hla sa mi si drum tum pah mi ka si. Tobo cu kum khat a voi khat lungbiak inn pi ama fanfit hei ti bantuk khin rak tuah tawn i kha khan an rak kan sawm tikah khin rak kan sawm zong khin zei ah khin a kan rel lo. Kanmah nih khin kan watana tu kan hei tuah sawh i si. Kan thiammi le kan hngalhmi kha kan talent kha vai puai phit phit tabo khin an kan ti. Lawmman pek ti zong kha rak um bak lo cu kan i lawm ti rak chim zong kha rak um bak lo. Le kan upa le te zong hi atu van ruah ah hin vai mawhthluk ngai ding ah ka ruahmi thil pakhat a si rih. Tu tiang zong hi kha kha vai a lang han pin si lo thinlung te hin kha bantuk vai respect lonak kha kan nei peng tin kei cu ka hmuh i le mah lungbiak inn pi kan rak tum lio bang cu phoih hnih cu kan rak si hna i kanmah nak senior deuh he tu hniang ah khi hniang ah ka hei ti hniang ceu khi mu khi te pawl khan rak si vai anmah phuai le kanmah phuai ei ti bantuk khan rak then kha sin anmah phuai khan rak sa masa i kanmah phuai kan van kai lai khan lead guitar hna kha kan chah piak hei ti bantuk kan drum te hna kha rak kan hrawh piak dih i kulmalnak kha kan rak nei hei ti bantuk kha si. Vai music band phuai khat le phuai khat karlak zong ah khan tihzah upatnak mutual respect kha a rak um hrim lo. Le vai Siama Bawi Cin nih khin rak kan hruai i 2002 ah khan Rangoon kan i ṭhial hnu khi si cang. Mah ah khan khuai khat kha kan rak chuah i ka palh sual hnga ma mah khakha kanmah Laimi ah cun vai CD phel a chuah kan chuah hmasa bik rak si. Vai a title man ka theih cang, Kawi Van kha aa tel ve. Title khan na van thei ti ma kan siri min kha mu ma kha kan rak chuah i maka khan Ci Lian ṭial mi cu ṭang rual u timi hi keimah le Salen nu nih kan rak sak cu. Le atu tiang zong he Chin Myo nih an sak ngai. Tu tiang he anung he ka lawm ngai e vai U Ci Lian cung zong he ka ṭihzah ngai, hlasak hlaphuah he rak thiam bak mi a si. Atu tiang zong he anung he ka lawm ngai e. Le cu cu hla cu Malaysia ka phak ah Malaysia lai lai video an i zaih ah khan kan an hman an hman e maka kha lam lampi kan i tonnak men men ah khan vai an director pa nih khan kha boy na hla sak mi kha vai he kan video ah kan hman ko he vai lawmman ah khuai khat in alak in kan pek ti le tiah rak ka ti. Ka thinlung ka ngaih ka thin kha rak hung e tak te khin vai ka rak chuan lengmang sin kani kani kha rak chuak men le ṭialtu taktak amah ka rel hnga keimah kha vai zei kan ti la a rak ka ti. Vai khawi ci hna ci lian hna kha an rak chim ve hnga ma thei hlah. Le ka chim duhmi cu kha bantukin music kan rak tuahnak le hla kan rak saknak te hna zong ah hin pakhat le pakhat vai a ngaitu le a satu a tumtu le a tingcotu karlak zong khan mutual respect timi kha a rak um hrimhrim lo mu cu. Mah te bia zong cu a si pa a hla tuk rih lomi tiang zong ah khan mah kha mah thinlung kha Laimi hna thinlung ah khan a um peng ti kha ka hmuhmi a si. Le Malaysia kan um lio ṭhiam ah atu rocker Van Lal Mang nih khin a thin na khung to a ngaih rak chia tuk i a yin rak ka phunh bal ve. Ah u bawi aw vai hlasak te hna nupi ṭhit puai te hna i an in kan fial ah hin vai kan va kal ah hin kanmah tein rian kan rian kan i din taxi kan i hlan tangka tampi kan in kan va kal ah hin kan i lawm ti ka khat zong he chim kan tong lo ee cu zong ka ngaihchia taktak ti kha a ngaihchiatnak kha fak pin a rak ka chim bal i keimah zong nih khan ah cu bantuk cu nanmah ben in dir ve ulaw vai cuzat cu cuzat cu kan i hauh tiah i hau ve ulaw an in hlan tik hna an in fial tik hna a man phalh te khan si selaw mu cu cu a ṭha lai tiah cuticun kan tuah ngam hnga ma tiah a rak ti i a ngaihchiatnak kha rak langhter ka chim duhmi cu vai mipi karlak le tuahpiaktu karlak zongah khan mutual respect timi i ṭihzah i upatnak kha a rak dih lo ram hnihnak kan rak phak zong khan a rak dih hrimhrim lo ti kha a lang ngaimi kha a si. Culawng hmanh si loin vai biaknak zong ah hin mutual respect timi hi nihin ni tiang zong hi a nung rih, a um peng rih. Minung kan thinlung chungah Laimi biaknak zong ah hin a um rih. Hlan lio ah vai Hakha dirhmun khan vun ruat ko u law hlan lio ah khan vai biaknak ah khan a piangtharmi le khi zei kan ti lai Living Church le tiin khi Baptist te hna kha vai kan karlak ah khan thleidannak kha nganpi rak um kha mu. Le a piangthar tiah rak timi chet tiah a lam a kui i khuang a tummi pawl kha nehsawh zomhtaih kha an rak si. Le kan pa le tampi fim avai biaknak lei ah doctor le fimthiamnak tampi a cawngmi nih khan kha hna pawl kha vai an lam an kui tikah kalsual khuachia rianṭuannak hei ti phun nehsawh zomhtaihnak khan an rak hmuh hna i lei ve ah a piangtharmi a lam kui ve zong nih khan khi hna pawl khi hell tla ding pawl vai piangthar lo pawl thlarau ngei lo pawl tiah rak ti ve an si le kan karlak ah khan makhakha i ṭihzah i upatnak nak khan i ṭihzah i upat lonak zei i rel lo ve nak te kha biaknak zong ah a rak um ti kha fiang tein a lang khatlei zong nih zei rel ve lo khatlei zong nih zei rel ve lo an si le kei cu ka u ka u deuh mi hna cu kan pa le fim a thiam mi pawl kha kan si kha bantuk an si ziah ti cun kha bantuk i cawnnak le fimnak a vai theological knowledge kan ti le ma a ngei ve lomi anmah le sining te i Pathian kawhnak thei vi a tul a lam mi tete kha soi rak nen lo khan a tiah anmah he fellowship rak um selaw vai kha thinlung put kha biaknak ah hin cun a rak zor deuh ngai ding kha si. Le atu ah CBCUSA hin zoh ko law Khrihfabu hi zalengpi kan si cang i zei ruang dah kan i funtom khawh hi tluk hin Laimi Khrihfabu hi America ram te hna zei ruang dah hi tluk kan i funtom khawh ti si cun khatlei nih an lung an ṭhumh khatlei nih an lung an ṭhumh veve caah si ko. Hlan lio ahcun CCC in a chuakmi lawng kha pastor Baptist ram an ṭuan kho lai hei ti bantuk te hna kha rak si. CCC chuak lomi vialte kha cu a qualify mi rak rel piak lo kha bantuk kha a si. Zeitluk i anmah doctor PhD zong an i vai lak sek ve zong ah a CCC chuakmi si lo, Serampur chuakmi si lo ti bantuk nih khan khatlei biatak te kum kua kum hra pi aa cawn sek ve ko mi zong kha tihzah upatnak a neihter ti lo. Le atu ahcun a CBCUSA ram chungah cun diploma te a si si ahcun CBCUSA ram chungah pastor ṭuan kho ko seh timi kha theihthiamnak pi pakhat pa i a lak ve mi a cawn ve mi te kha ṭihzah upatnak te kan van ngeih tikah hi vialte Khrihfabu kan i funtom khawhnak zong hi a si ti kha nihin ni caan ah ka hmuh khawhmi a si. Le cucaah cun hi mutual lack of mutual respect kap hnih ṭihzah upatnak a um ti lo cun cu nih cun zeidah a hrin kan ti si cun superiority complex timi hrin cucu ṭihnung tuk cang nun kha a si cang tuahsernak khan a lang cang nitin te ka hlannak khan a lang cang cucu zei khi dah chim duh cun hawi dang nang kei cu ka sang deuh hawi dang nang kei cu ka thiam deuh hawi dang nang kei cu thil ka thik kho deuh timi ruahnak kha a si superiority complex cu nih cun a hei huap chih hoimi cu egocentric personality timi kha si egocentric thinking timi kha si cu kawl holh van i hlan si ahcun tah bahu piu to a tetta mu mah ca mah mah ca ṭhatnak lawng ruah mu batu te te nga te ma pi o timi ruahnak kha lack of mutual respect nih hin hei huap chihmi khi si hrinmi khin si. Superiority complex kha hrin, cu nih cun egocentric personality or egocentric thinking timi kha hei hrin tikah mah kha a thi ti lomi cu si. Pass on generations to generation a pass on mi cu si. Le cu ca cun ni caan ah kei cu kan dohmi kan ral hi Min Aung Hlaing le a ralkap khi tu kan that cuahmah mi lenglei kan hei hmuh khawhmi nak hmanh khin kan dohmi hi cucu si. Mutual respect ngeih lomi hi kan dohmi cu si. Mi vei pum kap hnih ṭihzahnak a ngei kho lomi thinlung kha ruahnak kha nihin ni caan ah kan dohmi hi si tiah kei cu ka hmuh. Ma cucu hlan lio ah kan hlan lio ah kan rak duhmi a si. Atu ah a um kan duh cuahmah mi zong si. Hmailei ah doh lengmang dingmi ral ngan bik cu lack of mutual respect hi a si. A fawinak in kan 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 lungpiannak hnga ding ca van ruat ko. Atu ah taktak cun hlan lio ah Pinlung sa cheu te hna kha van zoh usi law Pu Aung San, General Aung San hruainak in Pinlung sa cheu kha Shan le Kachin le Chin nih min kan rak thut i kha min kan rak thut hnawhmi kha zei ra si ti si ahcun zei ruang dah kan lung a tlin i min kan rak thut ti ahcun full autonomy in internal administration for foreign frontier areas timi kha a rak um caah kan lung rak tling i min kan rak thutmi a fawinak cun federal kha si ko. Cuka cun Kawlpa nih fangkhat tinco ahcun Laipa zong nih fangkhat tinco ve lai. Shanpa nih fangkhat tinco ve lai. Kachin zong nih fangkhat fangkhat cio kan tinco lai. Fanghra cun fanghra cio kan tinco lai timi pakhat le pakhat miphun pakhat le pakhat mu a vai i ṭihzah i upatnak sinak i ṭihzah i upatnak cung in mah le mah i tawlrel khawhnak mu zalong tein mah le mah i uk khawhnak ha maka kha vai hlan lio i kan pu kan pa hna zong nih an rak duh caah a ṭha ti an ruah caah Pinlung sa cheu Panglong Agreement zong kha min an rak thutnak a si. Asinain Ne Win nih 1962 ah cucu a duh lo i kanmah kha nauta mi minung a lai te hna cu Kachin te hna cu Sian te hna cu kanmah nih kanmah cu takhin bawi phun kan si kan uk hna ding si kan kut tang ah an um ding si a ti i ana kha atu bantukin 2021 February nikhat i a rak lak bantukin a rak lak. Cucaah cun cu zalonnak equality, national equality timi le self determination timi kha an sung maka khan maka kha zei ruang zei zei in dah aa sem ti si cun mutual lack of mutual respect khan aa sem mi si. Atu i kan zapi tein kan kan chim lengmang mi le biaknak zongah thlarau lei zongah atu i kan dothlennak zong a biapi bik tiah kan ruah cio mi cu rualremnak ngeih kha a si. Cu kha a biapi bik. Rualremnak kan neih sun kan tei lai timi kha si. Hi rualremnak kan ngeih khawhnak ah a hmasa bik ah hram aa bunhnak a simi rualremnak um lonak hnga ding caah a rak i thawhkehnak simi nih ṭihzah upatnak kan rak neih khawh lomi te kha nihin ni caan ah kan remh dingmi cu si, kan doh dingmi cu si. Kan doh cuahmah mi cu hmailei zongah a um lo nak hnga ding caah a ci a mih nak hnga ding caah kan doh dingmi cu mah kha a si. Atu ah Kawl ralkap nih ṭihzah upatnak nei hna selaw kan hal cuahmah mi hna hi fawi tein pek khawh kan si ko. Kha thinlung kha an nunnak ah thih ti lo tikah vai uknak Kawlram uknak zong hi generation to generation anmah bak nih anmah chungkhar anmah vai ralkap line khan kal peng selaw vawlei dongh tiang uk peng hna selaw vawlei dongh tiang hi kan duh paoh tu si vawlei dongh tiang hi mah lawng hi rum si timi thinlung a neihter hna nak kha ka zawn thengmang te cun a a si. Asinain ni caan ah tei cu kan tei ko lai. Kan tei hrimhrim lai. Zei ruang dah kan tei lai ti si ahcun Bawipa kan lei ah ṭan caah a si. Bawipa kan lei ah ṭan ka ti tikah ka chim duhmi cu cu Bawipa Pathian nih cun tunai i mi ṭihzah upat lonak, mi nehsawh upatnak, mah zawn lawng i ruahnak, biatu tete ngate ma pi aw timi ṭah buhu piuhnak thinlung kha a huat si loin a fihmi a aa telmi si. Kan biakmi kan Pathian kan lei a ṭangmi hi kha thinlung kha a fih caah a hrawh hrimhrim lai. Hrawh hrimhrim lai. Cucaah cun kan tei hrimhrim lai timi bel kha cu kan i ruahchanmi kha a si. Le kan tei hrimhrim lai kan ti tikah kan cawlcanghnak hi kum hnih a tling deng cangmi kan cawlcanghnak hi van zoh tikah hin phi hi a lang pah ko. Ram pumpul huap in ram pumpuluk huap in kan van zoh tikah atu NUG pawl i report an peknak ah zakhat ah 60 hi liberated area si cang an ti. Cu chungah cun Ngandamnak lei in siseh, uknak lei in siseh, lumhu ye lei siseh, fimcawnnak pinyai education lei siseh, ṭha tein an function khawh cang ti kha vote an peknak ah kan theih. Cu pinah hlan lio ah vai NCGUB timi kha a rak um i khakha vai zei kan ti lai Washington DC te hna zongah zung an rak ong kho ve ko nain a way ah suya te an rak i ti tlawmpal ah a tlau i vai a um ti lo. Sinain tu ah NUG an kar hlannak kan zoh tikah NCGUB nak khan cun tampi tukum hi a tling dengmi an kar hlannak hi kan hmuh khawh. Tak ti cun atu ah PDF kan ralkap pawl zong hi ram pumpuluk huap in tam ngai cang. Tajin 300 lengpi an si cang i an milu cun thong 60 le thong nga hrawng kan si cang ti kha a si. Le cu pinah i atu ah tampi EAO pawl he zong vai bia an i ruah cuahmah i an i pehtlaihnak kan ṭinak kha mah kha a ṭhang chin lengmang ti kan hmuh. Cucu ṭhanchonak nganpi, ruahchannak nganpi kan neih ngam nak ding ca i thil le cangmi ah ka ruahmi pakhat a si fawn. Cu pinah tu ah NUG nih Washington te hna zung an neih cang, South Korea te hna zung an neih cang. Cun ASEAN he kan i pehtlaihnak zoh tikah a ṭhangcho ngai. Indonesia, Indonesia nih atu ah chair an tlaih cang lai tikah a ṭhangcho chinchin lai. Cun atu le bang ah hin Malaysia te hna, Singapore te hna le Indonesia le EU ram hna he punghman in regular connection kan nei, kan i chawn, kan i bia, an i chawn, an i bia NUG cozah. Le a ṭha ngaingaimi karhlannak, a ṭhangcho cuahmahmi karhlannak, teinak le a neih cuahmahmi karhlannak pawl kha NUG zong nih hin tampi a tuah khawh ko ti hi kan hmuh khawh. Asina belte in cu karlak ah cun an tlamtlin lonak, an chambaunak mi zong nih soi ngai mi zong um ko nain kum hnih chung, kum hnih a tling dengmi chung karhlannak te, kum hnih chung te i hi vialte teinak an hmuh khawhmi funtom hna hi zoh tikah har khi si. Pathian nih a kan ṭanpi dah lo cun hi vialte hi kum hnih chung te ah tuah khawh ding hi sullam um lo, a lam khi um lo mi khi si. Le cucaah cun kan ruahchannak hi ngan chin lengmang ko seh ti kha van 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 chim chap ka duhmi si. Amah belte tu ah kahdohnak hi ram ram pumpuluk in voi thong voi thong sarih leng hrawng tuah a si cang nain voi khuachung taktak Mandalay Rangoon le Naypyidaw taktak ah hin kahdohnak hi a um lo ti tluk si. Ma cu poi ngai. Le muting ṭaih puai hi kan tuah lo hlan lo cu ram pumpuluk huapi teinak hi kan hmu kho lai lo. Kan hmu kho lo ding kha zakhat zakhat a te chia. Le cu ca cun tualo la Sheila kan interim president nih a van chimmi zong ah khan ma kha kan bawm u ti kha si ko. Ka thazaang zong kan herh. Cun van vanlawng van ralvennak kahnak zong kan herh. Cucaah cun hi na kan pek paoh cun haruk bak ah teinak kan hmuh lai tiah kan Yayi Tamara zong nih a chimmi kha a si. Le letnet ah weapons ah kan thazaang an thazaang der ngaingai. Cun khatlei ah tunai ah Washington tin hna le South Korea te hna zung an vei cang ko na a zici mi cu kanmah ram pawng hrawnghrang i India te hna Thailand te hna hrawnghrang i zung te hna kuzale yung va tlinh khawh te hna kha a biapi ngaingai ding kha si. Le hi hi kong hi kong zong ah hin kan ti khawh tawk cio khan karhlan kan hau. Cu kho sawh ding kha kan si lo. Zeticun set a vai vai ralkap thazaang in siseh, cun hriamnam thazaang in siseh, tuhin an kan tei ngai. Ralkap nih hin ri ah kan ṭhawng ko, kum hnih chung kan til ti dan hi a ṭhawk a za ko tiah kan ti ko bu ah vai minung thazaang he hriamnam thazaang he an kan tei ngai rih. Cu annih cu kan tei biknak cu change of command an nei. A ming ei ah an ti cang ahcun zeihmanh an ṭih ti lo. One command tangah an um kho. Khakha herh ngai a zici ngai mi si fawn. Makhakha vai Tainta le ne kai party vialte zong nih hin makhakha kan theihthiam i vai kha lei hoi khan zeitindah change of command hi maintain kan tuah khawh ve lai, build up kan tuah khawh ve lai timi lei ah vai karhlan zong hi tampi kan hau ti kha tuzan caan ah ka hmuh tawk zong cu van langhter ka duhmi si. Le cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ni caan ah Laitlang lei i dothlennak kan tuahnak zong hi Laitlang ah khin nai i a min cu ka van philh kha nih khan a van chimmi te kha ka rak ngaih ve ka lawm ngai. 80% hi cu liberated area si ti. Kum hnih chung tling demi kan kan kar hlannak ah hin Thlantlang pi cu kan va sung ko e. Sung phung zong cu si kan i kap fam cu ta kan i do fam cu ta ral pei kan thawh fam cu. Sinain kan kar hlannak ah 80% liberated area kan cuka chungah cun cunai uknak le ngandamnak lei le vai fimcawnnak lei kha ten organize an tuah i function cuahmah ko ti kha thawng a kan thanh tikah kan i lawm hringhran. Tawlreltu vialte nan cung zongah kan i lawm i upa ṭihzahnak zong kan in pek hna ti kha hikan van chim ka duh. Hihi vai atu ah ralkap nih a van kan neih cuahmah tik zongah hin nanmah kha kan miphun a kan vengtu cu nan si ko. Chin miphun a kan vengtu cu nan si ca ṭihzah upatnak kan in pek ngai hna ti khan hin ni caan ah van chim ka duh. Le NUG nih an herhmi khan hin ni caan ah kan herhmi kha si ve. Tangka thazaang kan herh. Cun hriamnam tu ah kan ralkap pawl zong an chimnak ah minung tampi cu hriamnam aa tlaih kho lomi, meithal a ngei rih lomi, meithal tlai kho lo dirhmun ah a um mi zong kha an tampi ti kha an kan nan kan chimh lengmang. Le cu hi zawn ah hin kan zapi tein kan ṭan cio a hau. Thlacam zong in kan ṭan a hau. Tangka chawva zong kan ṭan chinchin a hau. Chimphuannak zong in advocacy zong in kan ṭan chinchin a hau. Le atu ah nan theih cang bantukin ram pumpuluk huap i teinak tak kan hmuh nakhnga ding ca cun NUG hi legal government ah international community a biapi in US nih pom a haumi kha si. Cun kha NUG hmang khan khi Taintal le Nekkain vialte PDF kan ralkap vialte kha an ṭhawn chin nakhnga ding ca NUG kha support a pe khotu dirhmun ah a dir hau. Kha a dirnak ding ca cun recognition international community le US i cozah i recognition ti hmatpiuhnak kha a hau. Kha ti hmatpiuh a nak ding caah khan kanmah mipi kha kan zici hoi cang. Advocacy kha a zici tuk. Le naite ka lawmh ngaimi cu Burma Bill of 2021 kan timi atu cu Burma Bill of 2023 ca kha sang lai cu mah i an van bet chapmi te ka duh ngaimi cu tu Indo-Pacific ram ca khan vai ni pingya ne letnet maho to a tha opan timi te kha an van bet le an ni nih khan cun vai nan nan hriamnam cawk nang cam ah zat kan in bawmh hna ti kha US cozah nih cun ti phung a si lo ca fimkhur te khan ni ping yan hen letnet maho to a thau pan pek ding khan bill ah khan aa tel chih mi kha si. Le cuka cun 220 million kha va si hnga i chafati ma cu kum thong hi le kum 20 le kum thum na thok sia cun kum khat ah million song nga lengmang kha kum thong hnih le kum 20 le kum sarih tiang kha pek ding si ngai a zapi tein million 40 le 470 kha kha pass ding kha si tu ah au nih pass cang nan zapi nan theih bantukin atu ah Senate nih khan pass a hau. Hika zawn tein van chim ka duhmi cu anmah Senate lak zong ah hin vai tunai i lack of mutual respect hi tlawmpal te cu um ve. Pathian zaangfahnak thawngin lam a kan on piak i advocacy ah hin tam nawn kar kan rak hlang ve kanmah si khawh tawk cio in. Nizan ah CDF val Mr. William kha mah nih a chimmi kha ka uar tukmi cu CDF val kan ti tiken le hmai a songmi meithal aa tlaihmi kanmah lawng hi CDF val kan si lo. Hi dothlennak he aa telmi vialte hi CDF val, CDF leng nan si tiah a ti. Ma cucu keimah zong CDF val ka si ve tiah atu hi ka hmu. Le ramleng ummi pawl hi a biapi tak hi hi Pathian nih a kan thlah chan zong a si. Advocacy tuah hi kan rian ngan bik ah kan i chiah a hau. US cozah nih a kan ṭanpi hi kan dothlennak ah a biapi taktak mi si. Ram pumpuluk ca lawng silo kanmah CD, CNA, CNF, CDF kan ṭhawnnak hnga ca ding zongah tunai kan revan timi fund vialte kha kan hmuhnak hnga ca ding zongah a zici bak mi kha si. Le an atu hi anmah Senate lak zong hin politics te kha pakhat le pakhat keimah deuh maw nangmah deuh maw timi keimah timi deuh maw timi elhmuarnak te kha um ca an pass rih lo tu khi si. Le pak vai vai ah Mr. Brad timi National Security Advisor timi atu kanmah Nebraska i Senator Ben Sasse i elect pa he hin voikhatnak ah Zoom in bia kan rak i ruah bal i cu pa thawng cun White vai ah Washington DC ah Chin Association of Maryland he kan rak i tuai i kanmah Omaha pastor pahnih he kan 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 vei lo kan Senate kan Senate kha kan va ton ve. Hi kong hi biatak tein Burma Bill of 2020 kha 21 kha kan va aupi chatte kan va chim ve. E khi tikah Vai kan senator bia kan i ruah din hua Mr. Brett he bia kan van i ruah than cu ya kan kan ti mi zei si ci sun ma hi hi sei ruang ah dah kanmah le kanmah ma ti bia kan i ruan zei ruang ah dah Burma Bill of 2002 an herh bak ko proof ding bak si ko timi hi zei ruang dah kan pom lo kan pom dih ko ti hi ti huappi bia kan i ruah ahcun kan pom dih ko ya hohmanh hi a lungtling lomi kan um lo asina belte a piah tana mi cu kanmah le kanmah lak i vai kan policy tete le kan nai ngai i a ṭha lomi bad politics ummi te nih khan a kham rihmi khi si nan lungdong hlah u pehzulh in advocacy hi tuah ko tiah kan ti thazaang zong tampi ka ngah ngai. Le cu cun kanmah le ninni caan ah ramleng ummi CDF val pawl zong nih hin kanmah le kan umnak state cio senate senator te ton hi a biapi mi rian a si. A biapi tuk. Cu lo ahcun vai ram huap pin teinak hmuh timi hi a fawi bak lomi si. Teinak cu kan va hmuh te lai kum a rauh ahcun thaizing kip tu ah teinak hi hmu si hmai kum ah ti kha kan duh cio mi zia vai in a rawk mi tam tuk kan ram le kan khua mi a thi mi herh lo an tlaih mi hna le thong an tlak mi nai te minung pakua takong takatu siangngakchia pawl tiran pek mi hna kha bantuk kha an tam tuk cu cun hmuh ngam theih ngam hngalh ngam kha si ti lo cu a ren khawhnak chungin advocacy rian zong hi kan tam deuh in kan tuah hau. Cucaah cun CBCC zong nih vai department pakhat in aa chiah i PJC timi Peace and Justice Committee timi kha mah kha kan tuah ve i cu ahcun a zici ngai hoimi cu American cozah nih khan vai a kan theihpiakmi hi democracy tiang lawng kha a si i federal timi federal principle kha hi bill chungah hin an telh lo. Cun PJC Peace and Justice Committee of CBCUSA zong nih a aupi cuahmah mi cu zaangfahnak tein kha hi democracy tiang lawng hi a si lo hi kan duh taktak mi kan khel taktak mi ethnic people pawl nih kan khel taktak mi cu federal hi to si hi ti kha chet tiah PJC zong nih nihin ni caan ah a aupi cuahmah. Biaknak zong hi kan deih awk ṭha ti lo ti kha kan i theih ve caah CBCUSA zong hi chet tiah advocacy rian ah hin kan i tel i kan au. PDF val kha kan rak si cio biaknak lei zong in ti kha nini caan ah kan chim ka duhmi si. Tu ah $1 billion fund te hna zong hi Kawlram cozah caah pek ding America cozah kut chungah um ko. Legal cozah NUG an pom phut a si ahcun mah kha $1 billion kan pek ahcun tunai i kan yayi tamva nih chim bantukin tharuk ah teinak kha kan hmuh khawh ding kha si ko. Herh bikmi cu tangka thazaang, tangka thazaang um cun lennet thazaang zong kha ṭhawng ti kha ruah ciami kha si ca mu. Cun cu 1 billion bill fund Kawlram ca an reserve mi zong kha a kan pass nak hnga ding ca zeidah hau hoi ti cun advocacy kha hau hoi. Si si pakhat te ka vun ni ten ta lai nga lai ma a kan host tu Pu Siang ma dang dang. Ah vun chim ko. Na vai ah atu kan pastor pa nih a chimmi kha ṭha mi lawng te si tiah ka ruah. Asinain a caan zong kha zoh a hauh ve tikah khan te a chimmi kha a ṭha dih, a theihmi le tam a thiammi zong tam ṭha dih. Asinain a caan te kha zoh thiam ah ṭha rua tiah khai rua bia mu phundang Okay, upeng ma kha cu zeihmanh si thinphang hlah ti kan mah tlang au dingmi kha limit um lo i te amah zong a van dih deng ko lai. Van i lawm. Okay, sorry, sorry. Si ma ka kha vai kan i kan thok hlan ah khan kan i ruah ciami te kha um ca mu. Le ma ka ka bia ka sau ko kha kan ka ngai thiam mu la. Le ma ka ka se lo chim ko chim ko. Thei di ciami kha si cu sa cun kana a vai kan dothlennak hi Bawipa nih lam a kan hruai i teinak kan phan cuahmah ko timi kha ka van langhter duhmi kha si. Mah belte kanmah le kan umnak cio in tunai ka chim bantuk khan rian kan ngeihmi le ṭuanvo kan neihmi kha kan rak ṭuan cio kha a hau. Kan theih dingmi cu ho vai caan Bawipa nih a khiahmi tu kha um ko. Cun kan kan karhlannak hi pehzul in karhlang rih ko hna usih timi te kha ka bia zong kha van sau cang ca khan cun ka van donghter ko lai. Ka lawm. Okay. Siseh sia Reverend Ngun Lian Bawi cungah na cungah kan i lawm taktak hring. Hringhren atu na van chimmi vialte kha a ṭha taktak. Kha bak kha kan herhmi pakhat le pakhat i upatnak hiti bantuk rualremnak aa thawknak cu i upatnak a si hiti bantuk tete cu ramleng ummi vialte CDF leng nu leng va leng val kan si ve ko timi tete na van chimmi tete kha te hi hi a biapi mi lawng te kan si i a kan i lawm tuk timi te kha te ṭha tuk na kan chim timi chim ta ka duh i atu cu ka hin zeilo ah kanmah kan CDF kan ralkap lei in kan kan nau le kan te lai cu te kan nau le kan far le tete ka van i tal mi te khan um i amah tete zong kha i Amah meichanhnak ka van kal hlan ah khan hika hin a sui nih khan update a van kan tuah piak lai. A sui kha update a van tuah dih bangin khan anmah kha Pu Fung nang nang nih meichanhnak te zong khan van kan tuah piak te lai ti kha van sawm chih cia. Okay, siseh. Ya hmasa bik ah tuzaan caan i ka zun hin live Rungtlang aa thawng live in a kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun nolh ṭhan ta ka duh. I tuzaan hi kan nih Rungtlang au thawng ah hin Hakha khuater i an khua an khua au thawng ka si. Mah ruang khan ka zon hin kan sawmmi hna Hakha khuathar lei khan biachimtu si ah cun hlasatu si ah kan sawmmi hna nih khan a kan au piak lai i ticun tuzaan kha Ma Hakha khuatar na mak. Dawrthar dawrthar. Dawrthar dawrthar sorry rak ngaithiam u. Dawrthar khua a si ruangah khan mah khan nanmah pawl i nan thazaang peknak zong kha hlei in kan herh rih timi kha chim ka duh i kan nih nih kan i timh bikmi le cun kan ṭan bikmi cu chawva in ṭan kha kan i timh bikmi cu si ko ruangah khan ka zong kan background i zel zong ah khan chawva in nan kut rak samh rih ko ti zong kha ka vun nolh rih lai. Cun a luan cia caan zong ah khan ka zawn hin Hakha Dawrthar kha khua nan rak au lio ah khan thong sarih leng kha kan rak nga mah lio kha kan thazaang taktak bak si mah vialte hi tu kan pastor pa nih chim cang bantuk in khan kan siapa nih a kan chim bantuk in kan umnak paoh kan rianṭuannak kha a si ruangah khan mah hin thong sarih leng nan rak hmu atu cu Christmas lai zong vun si cun kum dongh lai zong vun si caah khan ka zawn hin nan thazaang rak chuah rih ko u te kha ka vun nolh ṭhan. E atu ah khan ka zawn hin tangka update ding te kha pahnih kan rak ngei i pakhatnak ah Mawngtum tase Cherry sangin zakhat Mawngtum ne Cherry sangin zakhat tangka rak kan kuat na cungah kan i lawm tuk hringhran. Lawm tuk. Cun a pahnihnak ah Hrangkap zahnih Dawrthar sangin Hrangkap zahnih na cungah kan i lawm tuk hringhran. E cun pakhat te update ka duh rihmi cu Hakha CDF ah hin Hakha khuachung ah hin sangruk in kan i ṭhen hna i maka zawn chung ah hin Hakha khuahlun sang in hin thong nga rak an rak thawh. Cu thawngpang cu kan theih caah Hakha khuahlun nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tha tuk, tha tuk kan i lawm tuk ee. Mah vial kha tangka lei ah kan vun update khawh rihmi cu siseh law cun atu ah khan kan nolh cang ve atu hi Hakha Dawrthar te ka cun ata zong kan hmu cun ata te lai lei i kan rak ngakchiat te kan theihmi lawng te hna nan rak si cun thazaang a um taktak mipi vialte zong hi tuzaan hi nan sei lo sia lai cun bia an chimmi zong kha a ṭha tuk kan siapa nih a chimmi kha a ṭha tuk hringhran vialte cu ka zong kha mutual respect a um lo ah zeitluk in dah a har timi ti superiority complex hi zeidah si ti cu ṭhennak ah hramthok bak kha si ko ma cu cu kan tei hrimhrim ka hau le a phunphun in teinak ding lam zong kha kan a kan chim thazaang zong kha kan pek cun a hramthok ah khan Hakha Dawrthar Cherry lan hrawng i umtuning zong kha vun chim ti khan kei kha ka rak thei lo na tin atu khin tuanbia bantuk in khin ka mitthlam ah ka cuanter i a rak nuamh tuk lai ning nan chan lio nan cawlcangh ning kha ka vun theih lung a vun len tuk ning hi keimah ka rak experience lo na te ka lung leng tuk mah bantuk kha atu ahcun ral nih mah kha kha an rak tlaih dih cang kha vialte kha kanmah kan ram kanmah kan semnak kanmah nih caan kan hmannak kan ṭhannak kan ram sina tein ral nih atu ahcun a kan control dih cang kha tluk in khan kan freedom kho ti lo kha vialte kan tei khawhnak ding caah cun ka zawn hin kan sining paoh in khan kan ṭuan ka hau ko ka zawn hin ralkap lei in Vemalo ralbawi zong nih khan a rak kan ṭhutpi maka zawn hin B4 C5 i kan ralbawi kha vun si cun ka zawn hin iPhone in ti C1 i kan u kan nau kan u salai ti mah zong nih kha vun kan ṭhutpi kho mah zong kha introduction zong kha kan va tuah te lai i kha te bantuk in khan kan nau le kan ṭa le kan far le kan pu le kan pa le nih khan ral kha an tu hriamnam he an tu Cun kan nih vialte zong nih khan ka zawn hin biachim thiam in senate zong kha kan ton vem lo atu bak ah khan cun i ṭhen cheu ti kha um ti lo mi hi thazaang taktak si ka ti ya cu pastor te zong nih kan ṭuan ṭi hna ahcun mino zong nih kan ṭuan ṭi hna atu a ram kip in kan ṭuan ṭi hna i hi bantuk hi thazaang taktak si ruangah khan tlawmpal te ka bia zong kha vun sau i ka zawn ka vun chim duh na cu Hakha dawr thar kha nan thazaang rak chuah tu zan hi nanmah i it's your time to shine money wise te tangka lei zong your time to shine and tuzan in hla sa tu ve tu zong ka ata kha chu thuat cang e tu hnu phung tlo pa vun thuat rih lai ani kha ti khan thazaang kha kan la ti hna lai cun bia kan i ruah hna lai ka zawn hin kan ralkap bawi le kan ralkap e pawl zong kha biahalnak kan vun ngei rih hna lai cun ti khan caan kan hmang hna lai i kha vial kha tangka pahnih kan update khomi cu si a hnu khan comment tete ah khan kan chim tawn lengmang bantukin khan comment a biahalnak tete biasaherhnak tete nan ngeih si cun comment a khan rak tial u. Cun kan page zong kha rak kan like piak rih u. Hi kan video zong hi kan live zong hi rak kan share piak rih u. Ti zong kha mipi pawl kha kan rak in nawl rih hna. Le atu cu hlasaknak in khan kan vun peh ta rih lai i Tha I kha Mizoram in Tha I kan mah Rungtlang au thawng i kan hlasak thiam Tha I nih hla vun kan sak piak lai. Cun hla kan sak piak dih khan kan chim cang bantuk in atu i kan ralbawi a kan ṭhutpi mi le kan far kan unu kan naunu kan farnu te khi biahalnak kan vun ngei ta lai i cuticun kan caan kan rak peh hna lai. Cucu hlasa ding in Tha I kan vun sawm. Eh, ka lawm tuk. Lairam na daw maw timi hla si lai. Pu hna nih Lairam an dawt ruangah maw phaw le nam he fei putin rak do tawn hna maw An rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo sifak ing ding ah na nu dawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw law na ram cu daw ve cang tiah zai hla in kan sawm Lairam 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 na daw maw Lairam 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 na daw maw Hey Laimi pa tho tuah tho tuah na rian ot cang tuah tho law thok cang tuah a caan nih mi a ngan lo. Kha hlan kan pipu hna nih Lairam an dawt ruangah maw phaw le nam he fei pawt in rak do tawn hna maw An rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo sifak ing ding ah na nu dawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw law na ram cu daw ve cang tiah zai hla in kan sawm Lairam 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 kan in dawt ko Lairam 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 kan in dawt ko. No zong tha tuk. Tha i kan i lawm tuk hringhran hla dawh tuk in na vun kan sak piak kan i lawm. Tucu kan chim cang bantuk khan biahalnak ah Cu kan chim cang bantuk khan biahalnak kan vun kal lai. Tu kan ralbawi le cun ka zawn hin C1A kan naute kha um khat tlawmpal te bia ka khat te lawng kha biahalnak te kha kan vun ngei ta lai i ka zawn hin Rungtlang au thawng kan vice president a simi U Bawi Bawi Lian nih khan tiah ka khat hrawng ti kha vun hal ta ha selaw mah dih hnu cun biachimnak in kan rak pe lai i Salai Ṭial Bawi Ling kha makha next day biachim ding ah khan ka zawn hin kan in sawm. Atu cu biahalnak kan vun pe ta. Biahalnak si loin kanmah kan far le kan ralkap ah hin anmah nih khan an siaherhmi te vun chim hmasa hna seh law cun zapi deuh bia kan vun chim khawh ding tikah caan um si le kan siaherhmi te kan vun hal te hna lai. Anmah nih khan biachimnak tu vun kan pe piak ko hna seh ka lawm. Lady first kan farnu nih khan vun kan chim piak hmasa la siwan kan farnu nih khan. A hmasabik ah lunglawmhnak ka ngei takha ka hin vun chim ta ka duh. Kei hi battalion 4 i siwan ah ummi ka si. I saherh mi bia te hin a tam ngai lai caah a tam ngai lai ca zei in kan thok lai hi kan zei in kan thok lai ti awk zong kan hngal lo. Mah ruangah cun nanmah nih hika lei rian kan ṭuan ning kan umtu ning hei ti bantuk nan sia herhmi theih nan duhmi ti um ahcun nanmah tu nih mah te tu cu rak kan hal te ulaw kan theih mi le kan in leh khawhmi hna um cun kan in leh te hna lai timi tu te kha vun chim ta ka duh ka lawm. Siseh, kan i lawm kan ralbawi nih khan vun kan pe piak ta ve seh law a hnu deuh ah biahalnak kan vun peh te lai aw. Oi, ka lawm Rungtlang au thong ah tukin chimnak caan ṭha ngeih ve caah kei hi B4 C5 e CC ka si. E tunai a chim cia bang khan farnu nih chim cia bang khan e kanmah nih hin siaherh mi chim hi a har ngai. E nak kan hal mi tu kha leh khawh le lo kha kan rak i zuam te le. Siseh, si cun a ṭha tuk vai ah hika i dawrthar sang kan hawile nih rong khat cio vun chim ta rih hna seh law mah dih cun biahal awk cu tu hi a tam liangluang ko kan vun hal ṭhan te hna lai vun khat cio bia vun kan chim ta rih hna seh ka lawm. Siseh, U Bawi cung ka lawm cun ka zawn hin rak kan thupitu kan ralkap pawl zong khan nan cung kan i lawm tuk. Tu cu biachimnak khan kan vun peh lai i tuan rak chim cang tu khan Slide Bawi Ling kha kan vun sawm lai i nangmah nih na duh ning tein khan na siaherhmi te he biachimnak caan kan pek. Hello, hello bia si ka lawm. A hmasa bik ah caan ṭha caan rem a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun ka hin hawi thar tampi ni chun i hlan lio ka hawi ṭhing lawngte kan hmuh hna i pumpak cio vun chim ah khan cun kan caan kha a nuam chin lengmang i vun chim awk pumpak cio nan min hohmanh ka chim ti lai lo. I a si khawh ahcun ramtang lei i kan ralkap pawl nih khan te kan naule nih khan tam deuh hi bia rak kan chim kho selaw mah kha mipi zong nih kan duhmi a si. I dawrthar sang aa kehnak tu kha keimah nih khan cun tika timhmi hi nihin chun ah hin kan secretary Pu Henry Pu Henry Chan Uk Thang nih hin a chim ding si ruah lo pi khan a dam lo tikah khan amah nih small business American rannak pawl kha kan hoih ding sinah khan kei kha ruah lo tukin ka vun luh kha si. Nihin chun ah hin kanmah kan vice chairman tu ka vun hoih lai. Ya ti ahcun kan caan kha vun i tet deuh caah khan amah nih dawrthar sang hi kan herh tuk caah zeitindah dawrthar sang hi a rak sem timi tonbia hi ṭha tein research a rak tuah. A pa zong nih a rak chimmi si tikah hin hihi a herh ko rua ka ti. Kei kha cu hmailei caan ṭha caan rem um tik tu ah khan khi ka rak i zuam ṭhan te lai mu. Kan vice chairman tu khan ka vun hoih ko lai i colh i mati khan kal ko selaw ka lawm kha. Puze na on a mute na. Ah. Keimah ma caan nan ka pek. Si si si. Ka lawm tuk ve. Caan ka vun ting kho ve te. A pakhatnak bik ah lunglawmhnak te vun chim ka duhmi cu tuzaan caan ah Dr. Sang Tlangau caan a si bantukin Hakha, Hakha CDF caah Dr. Sang in kan ṭhut ve tikah tampi kha kan lung ai lawm timi kha kham cawk bik ah vun chim ka duh. Cun vun peh chap ka duhmi cu atu lio caan cu kan theih dih bantukin Christmas kan neih cuahmah cang. Hi lio caan ah kan ralkap pawl nih zeitluk in dah chungkhar he nuam tein hmunkhat ah Christmas caan hna hman ṭi an duh ve lai timi kha cu kan fiang dih ko lai tiah ka zumh. Cu pinah kaltakmi chungkhar nu le pa hna nih zeitluk in dah an fale an ngaih hna lai, an lung a len lai timi zong kha kan theihthiam dih lai tiah ka zumh. I cucu zei ruang dah ka chim duh ti ahcun pakhat te kan bia kha sau ngai cang caah tawinak tein vun chim khawh ka zuam lai i minung hi thil kan tonmi khi kanmah nih kan ton lawng ah khin kan fianmi thil khi tampi a um. Mah caah pakhat te vun chim ka duhmi cu 88 rambuai lio ah khan ka u le pahnih hi an rak i tel ve. University siangngakchia kum final year an si lio si kaw kan nu nih khin an kal lai ah khan thil te khi a rak timhpiak hna. I a rak siang lo tuk hna. University siangngakchia an si lio te kha si kaw a rak siang lo tuk hna nain te thil sining nih a pek lo cik tikah an rak i tim i ramdang an kal ve. Ramdang an kal tikah 1990 ah ka u pakhat kha Champhai ah a thi an thah. I a thi ning man khi a fak ngai. A takpum bak ah khin ka hlei ka 20 le ka khat in nam in an sawh. Ka 20 le ka ka khat in maw. I a hawng ah hin an hnulei ah hin a lu a hnulei a lu ah hin harcik kan timi lai lei harcik kan timi letema nan hmanmi hreitlung in khin an tuk hnu ah khin a tluk hnu ah ka 20 le ka khat bak in nam in an sawh i a thi. I ka hei chim duhmi cu zeidah si ti ahcun kha bantuk pawl thil nih khan zeidah family chungah chuahter timi kha tlawmpal te a hramthok bik ah langhter ka duhmi cu atu lio bantuk ah kan fa kan nau le nih ramtang ah hriamnam tlai an kal tikah atu lio bantuk December caan a si tikah hin zeitluk in dah khua le ram an ngeih lai, nu le pa chungkhar an hlam hna lai. Cu pinah nu le pa nih zeitluk in dah an ngeih ve hna lai. A kan thihtak ciami kan ralkap hna nih zeitluk in dah an nu le an pa nih atu lio bantuk caan nih an hlam hna lai, an lung a len lai timi kha kan ruah awk hrimhrim kha a herh ngai rua ti khin ka ruah. Hi cucu ka chim duhnak bik a sullam cu tuan deuh ka chim bantuk in khan minung hi kan tonmi thil khi kan mah a tong ciami nih cun kan khansa thiam nain te a tong rih lomi nih khin a khansa thiam lomi kan tam ngai. Mah kha aho paoh kan si ah pakhat le pakhat kan tonmi kan thil rit kha i chaan in atu lio bantuk i kan fale kan naule nih dothlennak an tuah cuahmah lio ah Christmas a vun neih tikah hin aho paoh kan lung ṭhawng hna sehlaw kan lung hi i rual hna sehlaw pekchanhnak lei kap in khan zeitluk in dah kan ṭan khawh lai timi tu kha vun ṭang hna usih law ti kha vun chim te ka duh. Cun kan caan hmannak kha sau ngai cang nain ten pakhat te kan dawk thak sang kong le kan dirhmun te kha tlawmpal te vun chim awk a ṭha lai maw caan um kho kho lai maw keimah nih ka Tha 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 caan tampi um ko caan tampi um ko. Pathum khawng ka vun i timi mu. Van chim ko. Kha an chim cang bantuk khan ve lo keimah host ka vun si okay an chim cang bantuk in khan caan kha worry ding si lo nan chim awk na ngeih chung paoh kha kan ṭhu lai saupi kha kan ṭhu ding kha si ko mah ruang kha caan kong ah khan lungrethei tuk in khan um hlah nan i timhmi paoh kha chim ko law ngaih ding kha kan i ready ko kha caan kha i limit ter hrim hlah u te kha vun chim ta ka duh. Thank you Sasui. Sicun kan i lawm tuk a ṭha tuk. I pakhatnak bik ah atu ka chim na chan khan kan ralkap hna cungah upatnak kan pek hna. Cun chungkhar nu le pa vialte cungah an ngaihchiatnak, an lungretheihnak Pathian nih hnem ko hna seh timi te kha hramthok bik kan bia cu si selaw. Cun atu ah doctor doctor sang kan sining le kan dirhmun te kha tlawmpal te vun langhter ka duhmi cu a sang in kan biak cang caah khan vun chim ko ning law ṭha ko rua ti ka ruahmi cu doctor sang ai thok ning le nihin ni kan dirhmun ramchung in dirhmun le ramleng i kan sining pawl tete kha tlawmpal te vun langhter ka duh i te. I atu ah Hakha Doctor Sang khi 1950 ah khan an tlakmi si ti kha kan nu kan pa pawl nih an kan chimhmi si. A chan cu cu hlan ah khan dawk hlun ah khan an rak um hna i Doctor Sang le Pidawta khi tuhmawng lawng khi a rak si rih. Hi cu ahcun zeitindah a um ti cun vawlei ralpi pahnih nih khan kan Kawlram zong kha a rak kan phak tikah Laitlang tiang a phak tikah khan Kan pu le kan pi pawl kha ralzaam in ka kip phun kip ah an rak tli dih. An rak tli ve dih tik i ralpi a dih tikah an umnak hmunhma an inn lo an rak hlam ṭhan tikah an inn lo kha ral nih an rak hrawh dih. Tikah boktom te khan an rak um hna. Hi cuka zawn cu dawr hlun ka si. I boktom te an rak um hna i cu ahcun 1950 hrawng ah khan Unu cozah nih khan atu Dawrthar sang kan timi khi inn hmun ah a rak phunh. Cu ahcun Dawrthar sang ti kha a min a um rih lo i an timi cu Dawnu lung ti kha an rak auh ti si. I Dawnu lung ti an auh hnawhchannak a sullam zong cu zeidah si ti ahcun Korkha nu kha a thi i a lungdonh kha atu Kawngceih timi lakphak dawr kha maw Pu Ral Hmung in Thangbiak pa te in Mawng Hla te in hrawng khi a si lai te an zuk. Mah khin Korkha nu thlanlung kha rak um i muidawh tuk a si caah khan Dawnu lung tiah an rak auh tiah khan an ti. Cuka ahcun Dawnu lung ah inn hmun thar kan phun ti khan cozah nih thawng an thanh tikah khan neihniam deuh pawl kha an rak i sawm i minung 14 chungkhar 14 nih maw i dawk thak sang kha an rak tlak ti kha si. I a tlatu kha cu ka chim ti hna lai lo. 14 kha hlei minung 14 an si kan caan a sau tuk cang caah maw zaang zaangfah tein i mah khan Doctor Sang kha an rak tlak tikah a hramthok bik i khuabawi Doctor Sang i a tuantu khuabawi khi Pu Chan Thleng ti kha si. Pu Chan Thleng cu kan theih dih men ko lai dah ka ti Thanghmun pa timi kha atu Hakha kitchen dawr ngeitu hna khin si. I Pu Chan Thleng khi Doctor Sang i khuabawi hmasa bik si i Khrihfa upa a ṭuan hmasa bikmi hi Pu Ram Hlun. Pu Ram Hlun cu atu Sia Van Awi pa tiah an auh i Siamah Ni Hlawn Reverend Hlawn Ṭial a pa kha si i an tufa pawl cu Dallas i ummi Biakchin Sung te pawl Van Thluai te pawl khin si. I cun a pahnihnak ah Khrihfa upa cu Pu Ral Zam ti si i atu Mang Nawl pa tiah an auh i a fale cu atu DC ummi Ben Duai, Benjamin te Dokhan Thang te Mah Par te pawl khin si. I ka hei chim duhmi cu zei si ti cun kha Dawk Thang Sang kha 1950 hrawng khan an rak tlakmi khua pakhat te khi si i sang pakhat te maw khakha a vun kar i pengkip tlangkip khuakip nih an vun fuh tikah khan nihin ni ah Dawk Thang Sang kha atu township immigration township administration nih an tuak ning ahcun inn thong hnih le inn za le inn 28 an si cang ti si. Chungkhar 14 nih rak tlak mi ti kha mu. Cun a milu in hin thong 30 le 800 le 71 an si ti si. Cucu kan tam ngai khi si. I Hakha i akhin sangruk kan um i Doctor Sang khi Hakha a cheu bak si. Cu hlan le bang ahcun atu Lunghleiva khin si loin khin Shwe timi YMCA tiang khi doctor a rak si ti khi si. Nan tein doctor Sang kha a kauh tuk tikah Pidawta kha doctor Sang hnu ah a rak tlami an si tikah nan sang a kau tuk cucaah kan cheu ve ko u an ti hna i atu Lunghleiva Siazo bawi inn tiang khi doctor nih khan an cheuhmi hna khi a si ti khi si. Mah kha tuanbia a um tu ning si. I cu vialte cu kan dirhmun cu si i Doctor Sangkha Hakha i hnarcheu bak kan si dan tein nihin ni ah zeitluk in dah kan thazaang kan chuah timi kha zoh kha ka duh ngaimi si. Nihin ni ah kan thazaang Hakha CDF caan kan chuahmi a tlawm tuk. Ngaihchia zong kan si, ningzak zong kan si, fiang te bakin. A chungah tuan Doctor Sang in upa te kan va i tel ve tikah minung kan i sawm, kan i khawl hna, kan i kawl hna tikah kan i hmuh khawh lomi zong tampi um lai. I cazin kan tuak ning ah Doctor Sang hi ram chungah atu ka chim ka thong 30 leng kan um kan um cu mu. Ramleng in a thong leng kan um lai ti kha kan zuk. Sihmanhsehlaw atu ah Hakha CDF nih nan kan tukmi hi hnakcheu men kan chuah kho kho lo cu. Hihi ngaihchiat awk ngaingai khi kan kan si. Zeiruangah ti kan vun hlat tikah Doctor Sang kha mipem kan tam tuk. Kan i cawh dih. Kan i cawh dih tikah pengtlang kip le anmah le an peng le an tlang ah an rak thawh dih an khua. Hi Dawrthar sang ah nan ṭang ve lai lo maw kan ti hna tikah kannih cu kan peng ah kan thawh cang, kannih cu kan tlang ah kan thawh cang timi kha a tam tuk. I hihi zei ruang dah ka chim duh ti si cun atu ah peng dang ka dang kha Hakha khua ah an rak pem, Dawrthar sang ah an, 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 an rak pem. An inn an lo kha Hakha bak a um, Dawrthar sang bak a um. Cu tikah atu ah kan theih dih bantukin ramdang ah kan umnak hmun, kan umnak khua, kan inn kan lo kha property tax kan pek dih cu mu. Pek lo cun cozah nih zeitluk in dan a kan tet a fah ning kha nan theih dih mi a si ko. Cucaah kan umnak khua, kan umnak hmunhma ah khan kan inn lo a um ahcun tax kha kan pek bak ding si. Nihin ni ah kan nih Chinmi nih cozah kan nei lo. Fiang te te ka lo cun cozah kan nei lo kan ti tikah Min Aung Hlaing nih uknak lak a timh tikah amah kha cozah ah kan pom hlang hlang lo. I lolo se kan nih nih kan neihmi cozah cu CDF le CNF bak khan si. Cucu kan cozah sin ahcun tax hrimhrim kha property tax kha kan inn lo a umnak hmunhma kha kan pek bak a hau. Khakha kan pek lo ah khan cun zeidah kan cang kho? Cozah nih tax kan pek lo i dan a kan tet ning kha nan fiang dih ko lai. Khakha a si. I ka chim duhmi cu peng le tlang nih khan kan peng kan tlang ah khan thawh hlah u tinak si loin kan inn lo te a umnak hmunhma ah khan cun kan si khawh tawk kha thawh ve le pek ve khawh kha i zuam hna usih law timi kha Dr. Sang pawl zong sawm dih kan duh hna. Cun sangdang khuadang zong kha kha bantuk lungthin kha nei cio dih hna usih law ti kha sawm ka, ka duh ngaingai mi khi si. I zei ruangah tiah cun atu ah CDF kan fale kan naule pawl a khua le a peng in kan kal cang dih tikah kanmah le kan thawh kan thawhmi nih khan tampi an caah khan rian a ṭuan khawh ding khi si lamdang kha zeihmanh a um ti lo. Cucaah cun aho paoh zei paoh kan si ah i lungfah lo i ngaihchiat lo tein biafak zong si loin hi cu civic duty in timi mirang nih civic duty in timi kha nan nan theih dih ko lai. Kan duh zongah duh lo zongah mipi kan tavuan bak kha si. I kan pek khawh le pek khawh lo zongah khan kan duh zongah kan duh lo zongah kan pek khawh ding kha si. I hika zawn te ah zaangfah tein ka bia sa sul ka ngaithiam u law ti. Atu dawk thak sang kan secretary pa te hi Chan Uk Thang an ti amin ah amah hi tikiak bak si. I dawk thak sang a ummi si ka upat ngaimi cu Bualpeng he tikiak he a thawh bak. I Hakha dawk thak caah khin a thawh bik hmasa bik tu bak khi a si fawn. A thawh tam bik zong a si fawn. I ka hei chim duhmi cu anmah le an peng le an tlang ah an thawh pinah Dawk Thang Sang an inn lo te a umnak hmun ah khan cun an teng ṭhiamṭhiam. A thawh bik zong kha an si fawn. Mah kha lunglawmh awk ngaingai taktak kha si. I sang dang ka dang zong nih khuadang cio zong nih a zei paoh a si hrim ah hi kan dothlennak hi cu kan tei hrim a hauh caah caan kan rauh sual a si cun kan tha a ba tuk lai. Cucaah caan rau hlan chung te hrimhrim ah hin hihi kan tei khawhnak dingah kanmah le kan peng le kan tlang lawng kha si loin kan inn lo kan dirhnak hmunhma khua zawn te hrimhrim ah khan kan thazaang kha chuah cio hna usih, thawh cio hna usih law ti kha vun in sawm hna te khi ka duh ngai. Mah te cu ka chim khawhmi sila tampi ka lawm. Te kan i lawm tuk hringhran. Pu Ze nih khan ka zong hin lung a lung mi kha te ka zong hin research ṭha tein na tuah i khi atu na chimmi pawl kha a kong thei lomi tampi kan um lai. Keimah ca hrimhrim ah khan atu hi a kong ka theihmi si. Na cun na duhnak na vun chimmi le thazaang lak ding na vei thazaang na vun pekmi hna kha upat awk na tlak taktak atu Hakha upat awk nan tlak tuknak kha vun i lang i maka zawn a chimmi a theimi a ngaimi vialte zong nih khan thazaang i lak hna usih law kan si khawh tawk ti kha tangrual ṭi rih ko hna sih timi zong kha ka bia te kha ka vun nolh i ka zawn hin update ding chawva lei in update ding pakhat te kha um i update nak ka vun tuah ding khan zaangfahnak tein U Van Hnuai Thang nih khan hla kan sak piak lai tangka update nak ka vun tuah ding khan ka zawn update ding pakhat kan pali kan vun ngei ti. Ka zong hin Dawrthar sang in Pu Fung Hmung nih khan zakhat, Dawrthar sang in Pu Fung Hmung nih zakhat cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun Salai Ngun Chan Kim, Dawrthar Salai Ngun Chan Kim, Dawrthar in zakhat te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah din hi cun Tum Ceu, Tum Ceu kha Dilo sang in Salai e zakhat se. Cung Lian Thang 300, Dilo sang in Secretary Cung Lian Thang 300. Mah dih hnu cun ka zawn hin Pi Biak Chin Sung nih khan 300 a rak kuat ṭhiamṭhiam. Na cungah kan i lawm tuk Pi Biak Chin Sung 300. Mah vial kha Salai e kan update khawhmi atu cu U Van Hnuai Thang sin in khan hlasaknak kan vun ngai ta rih lai. Chikkhat te maw nau van na vun sak hlan te ah ka hin Thawng Bawi zong kha a rak lut cang i ti. Amah kha kha kan host pawl zong nih iPhone timi kha Thawng Bawi si lai ti ka ruah. Na si ahcun na aw te vun kan let ta law Thawng Bawi. Eh, a chuak ṭhan rua. A tla ṭhan rua lai. Okay, sorry si. Poi lo, ti khan van sa si law, mah lasak dih tu khan sui keimah update ka vun ngei ve. Update ka rak tuah ka ta ve te lai. Ka lawm. Hello. Zaangfah tein screen share khawh si hnga maw? Pa Siang nih khan hau vun tuah piak ta tuah lo. Ta rih lo pa Siang kong khawl ta hau a dang vun tuah chung awk ṭha mi maw? Pek cang ka pek cang. Eh pek cang okay ngah cang. Ah, tuzaan nan sinah ka tel khawh ve caah kaa lawm tuk. Keimah hi keimah nih cun ka theih dih ko hna nain kei hi tanghra ka si tiang lawng hi Hakha Dawrthar sang chuak bak ka si. Tanghra ka si tiang lawng hi Hakha ummi ka si Rengkun lei ah a ṭhialmi ka si caah a ka thei lomi tampi an um men lai. Keimah nih cun ka theih dih ko hna. I tuzaan ka aw nan thei kho ma? Theih khawh, theih khawh. Okay. Kan theih, kan theih. Tuzaan caan tiang thaba thei lo tein vei ah a hmai in a hnu in thazaang chuahmi PDF val PDF leng nan zapi te upatnak kan pek hna. Pathian nih thluachuahnak pe chin lengmang ko hna seh timi te kha kan chim ta ka duh. Ka sak dingmi hi Lairam duhnung ti si i a luan ciami kum 20 hrawng ah khan kan rak sakmi te si i mah te ka rak sak lai. Phunsang ramsang le miphun sang tlangsang bongva bang kan lennak cungzing serhmun nuam hrinsortu Lairam sertu na ngei ah na lung a leng tawn maw? Hmanhseh na hrinfa Bawipa bia lo cun zeitluk lungfa a zual lai. Thawngtha na nunnak pasit ta seh law kan ram dawhtling na si hnga. Na music chuak Na music. Sorry. Kuvan music kha a din tuk than deuh ko kuvan. Than deuh rih ko. Zan cu ata zong aa tel kho i kan i lawm. Cun Thawngbawi zong cu a kan telpi lai kan i lawm chinchin. Cun A thiam loi ma singam he a thang bik si ko nan. Thawng cu ano cio bak Music a thang bak lo. Lo cu a fiang tuk na ten. Sorry si. Music ma thei lo. Music oh, music ra lo na aw lo bak ra. Oh, okay. Yeah, computer le cun tang cheu cheu si ko mu. Khat tin sorry si. A vun rem lio ah khan iPhone timi kha Thawng Bawi na si maw? Nau Thawng. Na vun si ahcun na mui vun langhter law. Yo. Siwan kan ralkap nu kha sei ruan ka ti dak u thawk thawk pa. Ah, tu kha kan kan GS nih a rak chim i a lut cang a rak lut cang a ti. Okay. Si cun kan ralkap nungak hna kha pahnih an si i pakhat pa khuaitu kha pakhat si pathum an si te. Okay. Anga A si ahcun vun remh pah law ka hin update tuah ding um ti caan te zong kan vun tenh pah ko lai i. Okay. Vun remh pah ko la. Siseh. Sui na caan chikkhat kan vun chuh ṭhan i te. Caan aa chut ni na a kan ruah hi sual ti ka vun phang ngai. Mah balte a rak kan zohtu mipi hna caan kan i chuh si loin caan tu hman thiam ding ah kan vun cawn cuahmah lio si rak kan ngai thiam u. I lawm um taktak si. Ka ruah ning tein dawrthar sang he upatnak zong kan pek hna i ka lungthlitum ning te bakin lengpi khi si a rak chuak i a fawinak in ka vun chim ko lai update Roland Ronald Mang Than Lian Tita lam in 300 Tita lam Tita sang in 300 a donghnak bik ah kut benghnak in kan vun don te hna lai maw cun Sabina Lian Tita lam ṭhiamṭhiam in 300 Tita lam sang in Sabina Lian 300 Cun Tum Hniang tita lam ṭhiamṭhiam in 300. Cun Leng Cin Cin tita lam ṭhiamṭhiam in 300. Cun Pu Thla Hnin Cherry lam in 300. Cun Pi Avan Zing Bu Cho lam in 300. Cun tita lam sang ṭhiamṭhiam in Leng Cin Cin 300 a ti a vun i double sual ma kan vun i pal sual che kan rak rem ṭhan te lai. Cun Pu David Van Ceu Thang Bucho lam in 500. Cun Pu Hmun Kung Thang Tita lam ṭhiamṭhiam in 100. Cun Pu Thawng Hup Thang Tikir in 300. Cun Henry Chan Uk Thang Tita lam in 300. Khakha group pakhat update ka vun tuah duhmi si i hihi ka ruahnak ah kan GS Henry Henry Chan Uk Thang i a hrihrual pawl hrim an si lai amah retheihnak si lai i lawmhnak zapei beng bu in vun lawmhnak kut vun beng ta hna usih. Cu cun a pahnihnak group pakhat an vun um ṭhan i ka hin Van Van pa 500, Parku pa 500 ti si. An cungah lawmhnak tampi kan ngei. Lunglawmhnak zapei veng hna usih. Siseh, cu vial cu kei update ka rak tuah khomi si selaw, a thawh ciami hna nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih nan innchungkhar kha cio cungah a let in thluachuahnak in pe hna seh. Cun caan kan ngeih rih caah a tho rih lomi kut a samh ding aa tim ciami kha sau tuk i hum hlah u, rak samh cang u. Cucaah cun update tuah ding kan ngei ti hoi lai lo, nan kut kha rak samh cang u ti zong kha vun nawl chih kan vun duh hna. Tampi ka lawm Sui, nangmah nih vun kan hruai ṭhan ko. Te kan lawm tuk hringhran. Tu kha music kha vun tlamtling deuh ma tlamtling deuh rih lo. Nga cang ko lai dah te. Okay, a ngah si cun maka zong kha U Van Nui Thang sin tu khan caan kha kan vun pek lolo lai i mah dih hnu khan kan caan kha kan vun peh ṭhan te lai. Kha kan vun ngai ta ve. Ka music chuah le chuah lo kha zaangfah tein na kut. ACL bak cang. Good, good, good. Sorry, bro. Okay. Tha diam, tha diam. Phun sang ram sang le miphun sang tlang sang bongva bang kan hna cungzing ser hmun nuam hrinsor tu Lairam sertu na ngei ah na lung leng Hmanhseh na hrinfa Bawipa bia lo cu zeitluk lungfa zual lai thawngtha na nun. va si ta seh law kan ram dawhtling a si hnga. Cungtiang thlazar in hung zuang ning vanleng va bang ram in man in nai dawhnak hla phuah man dong thiam rih lo kan ram zeitik hmanh ka zahpi bal lai lo. Hmanhseh na hrinfa Bawipa bia lo cu zeitluk lungfah a zual lai. Thawngṭha na nunnak va si ta seh law kan ram hlawhtling na si hnga. Rimhmui zalnak ram Bawipa nih pardawh phuntling in an tam maw? Khuaizu tifim tizil thiang zeizong nih tuanbia an ṭial cio na mui duhnung Lairam. Hmanhseh na hrinfa Bawipa bia lo cun zeitluk lungfa a zual lai. Thawngṭha na nunnak ka si ta seh law kan ram hlawhtling na si hnga. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk ee. Sui. Si, ah, kan i lawm, kan i lawm taktak si. Special bak si. Ah, tu kha zeilo salai he ah, nangmah nangmah na music le hi zei ka ti le na song tampal te khi a rem deuh rua lo te ka ruah ti. Ma bu zong a tha tuk tuk. O tha o tha na o hi a ngaih nuam bak ka timi si te Laipa na sa ahcun ka uar ngai mi si. O na tha dam bak mi ka si mu. Kan i lawm taktak. Siselaw ka te hin atu cu bia bia dang bia dang kan kal lai lo i ka hin kan far le kan ralkap hna ka ti lai ti ka sinah hin kanmah nanmah dawrthar lei zong siseh kan pu pu fung hmung um lai cu ka hin kanmah kan host lei zong te tompal te van tal duhmi hal awk te um duhmi te kha biahalnak caan si lai kan far le kan ralkap pawl hna kha biahalnak caan ding te van sawm van sawm hna hmasa bik ah kan pu fung hmung nama kan van sawm ko. Um, keimah vun lulan te ah siabawi kha ta nangmah hal ding hna na duhmi hna um maw? Keimah na van ka ti rua. Si siabawi nangmah kan ti kanmah kan ralkap bawi pan khat le kan ralkap nungak pahnih ni tel i mah chung khan hal na duhmi hna an um maw timi te kha si. Hnu deuh ah hal ka duhmi ka van hal ṭhan ta lai tunai kha vai zeilo ka van dek i ka van buai deuh i ka van concentrate kho lo ka van i ruat ṭhan lai. Caan ka van in hal ṭhan te lai. Ka lawm. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. A si ahcun zaangfah tein pa khuai kha face to face tein vun hal kan duh i na camera te kha tuan deuh ah ca kan vun in kuat te on ngah ko na ti i kan ralbawi pa khuai kha C5 i okay. Siseh, kan i lawm taktak. Amah hi cu amah te zong in theihternak a herh sila rak tuah ti lai i atu lio kanmah B4 C5 i kan CC company commander si. I tuni tiang ah kanmah nak ngakchia te sinan zei kan ti lai an fel fimthiamnak lei zong silo character pain lei zong ah tampi nan u le nan pa le na kan tei nan ṭhawng nan thiam i zuam chin u i tuchun hi lakhrawk pin khual a tlawng ding sina tein zei paoh siseh law dawrthar tlangau caan a si caah nangmah cu kanmah dawrthar takkhuai mu company i hruaitu pakhat na si caah a si khawh ahcun na caam zei kan ti lai rian ṭhul awk ṭha lai maw midang kalter awk ṭha lai maw kan vun ti tikah a titi siaherhnak um si cun zei kan ti lai ka um ko lai a ti caah khan tuzan caan ah hin anmah lei zingka kanmah tuzan ah rak kan telpi khawhnak si Pa Khuai na cung zong kan i lawm. Bawipa nih hinak in zei kan ti lai hruaitu ṭha le hruainak fimnak in pe chin ko seh ti kha te Dawrthar sang ai aw in vun chim ka vun duhmi si. Um, tuni tiang ah nangmah nih hi CC tuanvo na ngeihmi in ralkap kan ralkap hna na hruai hna ti ah hin a zei khit dah na har bikmi na caah a har bikmi a si timi pakhat te le cun atu lio i nan cawl nan canghnak ah siseh nan ṭhut nan dirnak cun tahchunhnak ah khuasik ruangah zeitluk in dah nan tim nan tuar i hruk eih lei ah tah zeitluk tiang dah nan chanbau i nan herhmi timi te kha chim awk a ṭhami vial kha ningzah lo hmaikhahnak zeihmanh um lo tein kannih cu bawmtu dirhmun ah a dirmi kan si caah nanmah nih khan na mipi sin zong nih tuzaan nih dawrthar sang tampi nih rak kan zoh caah khan mah te kha pahnih te kha vun chim ding in ka hin kan ralbawi Pa Khuai kha kan vun sawm. Ka lawm. E kanmah company i hruainak ah a herhbau ngai taktak e ka hruainak na ah tu tiang ah ka hruai hna nak zong cu nai ti ah khan election khan mahlan ka cu second CC kha ka si ka van kainak zong kha cu khat thla hnih lawng. Pa Khuai na aw kha thang deuh ten zaangfah ten na phone kha vun naih deuh ta. Khat a thang kho ma? Aw thang kho ma? Aw thang ko. Oi mipi nih nan awn thai lo kha paam tuk ti bia aw naih deuh ten thang deuh ten. Ai lo lo. Eh CC ka sinak zong cu a sau lo ya tu tiang rian kan tuan nak hin chin eh kan nau le zong nih eh kan nau le kan nih cu kan nau le thim mi kan si ko e kan nau le zong nih chin tu tiang chin kan chimh chung cu an i lem lo e a har lem lo e hruainak ah cun tu tiang cun kan tlamtling ko tiah e kan herh pau tiah cun kan sakhan ah hin cun e kan nih kha a hmai a kal tawn mi kan si khin kan i thleng lengmang hna i e power bank hei hrawng hrang pawl khi cu kan herh mi khin va chia i angkalum khi cu atu tiang hin cun mipi nih na kan zohkhenhnak ah a tlamtling ko rua tiah ka hmu kei kan ruahnak cun he ka lawm. Seh kan i lawm. Pa Khuai nih a holh tlawm tuk mi si. Inn tuan lak lei zongah kanmah nih kan inn ko lai. A herhmi zeimawzat cu mipi nih a kan bawmhchanh ko lai timi ruahchannak zong kha a ngeih ve caah khan tampi a chim lo. I cucaah cun tuzaan i dawrthar sang zohmi hna nih kan ralkap hna nih kan herh lo an ti ko zongah an herh timi hi cu za za a pian ko caah khan te zei paoh si mi hi sport kan tuaknak hna hi hi nakin a let in thazaang chuah chin ko hna usih timi te kha vun chap chih ka duh i zei paoh siselaw nungak lei khat cu kei a hal zia ka thiam lai lo i nungak lei tu nih mah an hal hna hnga zei paoh siselaw cungah nanmah nih a ṭha nan ti khan ka khan susui zong um ko cun ka in kan hlasa hna zong an um ko anmah zong nan kan hal an duhmi hna um si ahcun khati khat tu khan vun kan hruai ṭhan u tiah caan khan anmah le ka vun mer ṭhan ka lawm. Fang kan i lawm tuk hringhran i atu tiang zong tlawmpal vun tlai pah kan ti nain atu tiang a kan zohtu mipi nan cung kan i lawm i atu cu biahalnak te khan randohnak kan vun kal lai. Ka zawn hin pakhat khat cu RM dah a min kha vun i ṭial natein C1 i kan unu kha cu a min a vun i ṭial lo ca khan vun auh awk kha kan thiam deuh lo i nangmah le nangmah zong kha na min kha vun i chim te law nanmah pahnih kha biahalnak te kha tuah kan duh hna i zeidah si ti si cun Nu pakhat dirhmun in hriamnam i tlaih i a leng chuah timi hi ka ruahnak zong nih hin a phan lo i a tuak zong hi ka tuak kho lo i a hmasa bik ah hin kan upat tuk hringhran hna i nanmah nan mui hmai hrimhrim hi ka hmuh in kan upat tuk hna i nizan zong ah khan ka zawn Rungtlang au thawng i kan president U Siang nih khan interview lai lai le rak tlun lio interview a tuahmi hna video tawi te kha rak ka ka kuat i ka zoh ah hin ka mitthli a tla thluahmah ko mah tluk hin khi a tuar ziar khi ka thiam lo i keimah ka tuarnak kha cu mah ti a lengnak lawng kha si nanmah hrimhrim kha a nei a ummi nan va si caah hmun hma in a ummi nan si caah khan nanmah nan tuarnak ding le nan ruahnak nan lungput zeitluk in dah nusal nan si timi kha cu kan ruahnak zong nih khi a phan hrim lo. E pakhat te hal kan duhmi hna cu nan pahnih in khan nanmah le nanmah personal experience te khan nanmah nih nan duh ning te khan rak ka let u law. E vei atu bantuk in a leng ah nan kal i bantuk in hriamnam i put in nan kalnak ah hin nu dirhmun in zei khi dah harnak nan tonmi khi si zei bantuk khi dah nan it bikmi si nan day to day life ah khin cun ramdang ummi siam cu nan pawngkam ummi nih khin dah zeiti lei in khin dah support rak kan pe hna selaw kan caah khin a ṭha deuh hnga ti bantuk in khan nan dirhmun te kha mah kha kha rak kan chim u law mah dih hnu cun um, zeiti phun san in dah support lei in kan in pek hna ah hin zeitin dah bawmhnak kan in pek hna ah khin nan caah ṭhathnemnak hi a chuah deuh hnga timi zong kha mah zong kha thazaang rak kan pe u ti kha biahalnak ti ka ngeihmi cu si ka lawm. Hello, Arem Arem. or not? Oh, sorry, sorry. Hello, Arem. Oh, kon thei ma? Thei kan. Oh, ka thei. Lang rak chim sa kong ka. Ah, nang rak chim sa ko bar. Oh, okay, kai ma rak chim sa le mo. Oh, kai kai hi Hakha khuahlun mi ka kai Hakha khuahlun mi ka si i keimah ka min cu Ṭhabor Sung ka si i Abor tiah a kan auh i theihternak mah tiah khi ka vun tuah ta. Uh, Battalion 4 Battalion 4 te company 1 ah hin ka um i kan um ka ai hin a har bik mi te cu nu cu hriam ngai ngai cu kan i tlaih lo kan i tlaih lo nan tin uh, chim awk a ṭha mi cu ti uh, a si khawh bik mi si lei in siseh ti medical lei in siseh cun a lamkip in ai ai le din te ai le din lei in siseh cun tlawmpal uh, cawk ding hei ti pa uh, kan herhmi phaisa lei in tlawmpal ti bantuk in khin kan si khawhnak khan kan bawmh hna cun kan ṭa le ral in kal caan ah kan nih in lei te ah rawl kan rak chuan piak hna rawl lum sa tein kan pek hna Makha si i kannih nih hriam lei in hin cun a har bikmi ti hi cun a har tuk awk cu ka chim awk hi um lo. Nain ramlak um cu a fawi lo. A fawi lomi kha cu nan theih dihmi kha si ko. Inn lei ah inn lei ah nuam tein um le inn lei ah duh dim tein um, khualum tein um te tu lio hoi la cu kik tuk i khualum tein um le rawl thaw te ei le ho hoi le kom he lakphak ti te vun din chin cu vun ei cu kan duh dihmi cio vun si ko i mah lak i ramlak um cu a fawi lo. Ka rat ka te ka harh bik mi cu kei hrim cu zeidah ka harh cun rawl ei ka harh bik kan facang hi a cet lo cun a ful a ful lo cun a cet mah pathian hnih lawng kha thim awk nga a ṭha mi khi thim awk nga lo a ruang cu pawng khat hnih te khi cu chong sala ṭha kho men nan tin bupi ca i a tlangpi i kan vun chuan tik khan a cet lo cun a ful a ful lo cun cet sa ko ma kha i ham si natin ma kha in ka vun tlun caan te caan caan in ka tlun caan cun rawl ṭha ka vun ei khan ka sia rem te lai lo ai zia zan ka thiam te lo ma khan kan i ziak ngai cang i kha vial kha kan i harnak cu si solo a tampi caah ma cu theng cu teng kan i har ta kha cu chim awk vun har tuk ma cun velo zeidah nan herh kan in support kho ha la ti hin chim ning lo kai hi ka pal sual kho mi nan tin nihin ni tiang ramtang keimah ka um ka nihin ni tiang hi papu meithal cu ti meithal le hriam cu a herhmi vialte ei le din nan kan pek dih asinain nu ca i support ding tin tu tiang support zong um bal lo pekmi zong um bal lo i kan kan rat ka in hin vun chim ko ding lo pong se timi shampoo salo i pong se timi condition timi khi bukhat tein kan pek ma cu thong shaman tling lo wi te si bo okay bukhat te le ma cu au kham bong bi le vela boli pawl khi te win hi hrawng te khi zun hi hrawng kan pek ma hina cu a fa te khi se hman ok zong tlak lo than ka chia in ka tlun caan ka nau le ka ṭhenh hna a kha se support nan duh mi te khin vai chim ok zong um lo support zong um bal lo ma te cu si timi kha van chim ta ka duh i a dang dang khi chim ok zong khi a tampi nan te khan support nan duh mi te cu a tampi ti ka kha support zong um bal lo timi te kha van chim ta ka duh ve. Ka uar bak se a piat bak ma kha. Ma ca khan a bor te ma ca khan tuzan ah khan RM le a bor kha tuzan khan nan duhmi paoh nan chim lai tuzan nan chimmi paoh kha cu a ra bak ma ca khan a sui nan hal mi na si ka lawm. Ka lung ve ma tiang kha kai ka chim khawh ve si sala. Uh, okay he zungtin rem ti ka si e RM te kan au keimah he ka umnak he Hakha thar si e uh, dawr thar sinah ka um uh, mah vial kha si lo uh, nai ubor chim bantuk khan uh, i har mi ti khi cu um lo e nu kan si bantuk khin ramtang um ti khi cu um um theih cio bantuk khin si ko e a tam zong khi chim awk um lo uh, ei le din na kan pek cu si ko na ten nu herh mi tin cun zeihmanh khi ubor chim bantuk khan a um bal lo e cun mah e voikhat uh pawng se le underwear mah pawl bra pawl na kan pekmi voikhat lawng kha si i mah leng kha voikhat hmanh phan ti lo i chim awk zong kha a dang khi um hlei lo. Ar khan nanmah nih nu khi nan um ve ko i a herhmi ti khan cun nan theih dih ko le kha nan ruah khawh ko lai ti kha chim duhmi si. Hello. Mah zawn te zong ka vei kan ta lai. Chikkhat te sui phundang ruat lo te sorry se. Kan fale kha atu an vun chimmi kha te a herhmi a tam bik lak ah khan a herh cemmi kha vun um ve ṭhan te. Tahchunhnak ah nu nan si bantukin nu phung nan theih tikah a herhmi ti ko kha bantuk hna tiang zong kha um tikah khan nan herh bikmi kha a tam bik lak ah khan pakhat kha cu point ngei te khan nan chim tikah khan tuzan i an rak in zohmi hna zong siseh cun tuzan i ka hin ṭuanvo i hna an lungthin chung khan a khen lai ca khan point ngei te khan nan chim ding te kha ka vun duh ngai ka lawm sui. Bafung ka lawm tuk makha kha ka vun pe ding mi bia kha vun si ve. E ka zawn khan ka zawn team ka vun join ka khan ka thinlung chung um tuk mi cu ralkap nu pawl kong tha hrim kha ka thinlung kha um tuk siang si zong kha ka chim lengmang. E bia halnak zong khan nu pawl kha ka focus bak mi si e. Tu zong kha Uber sia cun RM sia makha kha kan focus mi zong kha tlawmpal lawng kha atu ahcun mainly kan focus mi ral hriamnam cia rawl ei awk ti bantuk kan focus an ka leng te nate atu cu detail taktak in khan atu zong ah khan kan hal khunnak hna kha cu ka zawn i ummi kan pa le si ah cun kan u le vialte ma cun a kan viewer po vialte zong nih khan zeidah an an herh bik timi thei hna seh kan thei kan thei nu pawl kan kan sining ka cu theih dih mi si ko tikah khan ti fiang te thei ah khan nanmah pahnih lawng kha si lo ka zawn i ummi vialte kha si detail deuh tein mah vial kha harnak hi ti mah tu kha very practical herhmi si ruangah khan mah zong kha kan vun focus lai ti kha vun chim duh i mah te kha kan biahalnak te cu vun si ta rih selaw biahal chap ding kan vun ngeih mi te kha cu kan vun peh ṭhan te lai atu ah hin biachimnak te kha ka zawn hin U Salai Ṭial Bawi Ling kha ka zoh fatin te kha ka ruahmi cu aw Thawng Bawi zong a vun join i Salai Ṭial Bawi Ling ka zoh fatin te khan atu zan zong kha ka vun ruahmi cu ever ready never sorry bak khi si ka ti. Tuan deuh lio rak kan join lio zong ah khan emergency guest in a rak ra atu zong kha emergency sawm i ready bak kha si ṭhiam i never sorry kha si makha ram a dawtnak le miphun dawtnak langhnak kha si ko. Mah ruangah khan caan a um lo tiin caan kha a hoih lengmang hna na ti khan tlawmpal tein na hmurka kha na kan ṭhutpi ve i tu bantukin caan na kan pek ruangah khan na hmurka tlawmpal te kha thei kan duh ko. Mah ruang khan nangmah kha chikkhat tein caan kha kan vun in pek ta lai. Ka zawn hi U Thawng Bawi zong kha vun join i mah ti cun amah sin zong khan caan kha kan vun pek ve ti lai. Tu cu Salai Ṭial Bawi Ling nangmah kha caan kan vun pek ta. Hello, Olivia si ka lawm. Ti si le kan caan zong um ko i tawi khawh chung ten ka vun zuam lai i te kei kha cu kan nau le ralkap ramtang i ummi deuh nih kan tam deuh chim hna seh ti zong kha ka duh nain na vun kan hoi ca khan tenh khawh kaa zuam lai i ke zeiti paoh ah khan emergency ah rak au ko ka ti bantuk khan si. Um, Kawlram kong ti he tlawmte chim khawh kaa zuam lai. Ke caan kan neih le ka vun peh lai i Kawlram he hlan ah khi 1950 hrawng ah khin mah kong te kha chim ka duh. Ya cun transforming minung he ṭhanchonak tangah nungmi kan si mah i tuan i kan pastor pa nih chimmi khin aa paih tlai ngai. Hi 1950 lio Kawlram simi hi ho nih dah research a tuah ti cun open society a tang George Soros khi um i open society tang nih khin a tuah i so Southeast Asian Initiative pawl nih khin research an tuah. Harvard University i professor pawl an sen mah hi human right lei i tak ten a tangmi an si mah tikah hin Kawlram lawng silong Southeast Asian research an rak tuah hin Kawlram hi an rak hmuh. Mah hin 1950 lio ah hin Kawlram hi vawlei cung lakah zinan le facang le thing tam bik export rak tuahmi si. I cuka lio ah hin World Bank nih hin Kawlram hi cu vawlei Southeast Asian lak a rak ṭhangcho bik a rak si timi hi a um i mah cauk hi Kawl duh ah hin zeitindah kan Kawl le cun online ah hin te a ṭialtu hi Professor Yuki Akimoto ti si Opportunities and Pitfall Preparing for Economic Transition in Burma ti si Kawl ca zong in um mah kha research ca kha an rak ṭialmi khi atu i NUG Dozin Ma Aung te hna nih khin biatak tein an i chimmi khi si. Cun Sasa mu atu Dr. Sasa te hna nih mah research chercher in Kawlram hi zei bantuk an si timi khi. I hika zawn te vun purh ka duhmi cu zei ruang ah dah nihin chun ah Kawlram hi ram sifak bik kan si timi kha si. I mah ka vun ti hlan te hin transforming timi te ram thancho kan simi le nihin chun Laimi hi Kawlram ah hruaitu kan si kho timi hi ka vun pehtonh lai i tawi khawh chung in i Korea pawl khi zohchunh ka duhmi cu 1950 ah khin ral a tho i North Korea le South Korea tin 1953 ah kum thum lawng ral a tho i mah cun American an rak zam tam deuh cu ralzam an si kan mah nih cun ralzam a rak tli bantukin sinain American nih a ṭhat biknak education le system an i lak tikah kum 80 a rauh ah nihin chun cu Korea kha vawlei cungah thok an phan. Cu bantukin Japan zong hi ralzam in a rak tli ve mi an si. US ah anmah siangpahrang chan in i Japan cu aa hlat deuh caah ka focus ka tuah lai lo i Korea pawl le Vietnamese pawl kanmah hi aa khat bak mi Asian pawl an ram ah ral a rak thawh ruangah US an rak phan i US an phanh hnu nihin chun ah an ram ah vawleicung ah ṭhop an sinak a ruang bik cu first education pahnihnak ah system systematic kan ti lai cu ti American and systematic kha mah kha si i mah ka tin vun kir ka duhmi cu Laimi Laitlang hi Kawlram lakah a sifak bik kan si timi kha UN nih Kawlram i a rak ṭhumi nih khan ca an rak chuah ko kha hohmanh lungfah lo tin Laitlang hi a sifak bik mi Kawlram ah kan si ko. Asinain an rak purh khawh lomi cu Laimi nihin chu ni Kawl pawl nih kan zohmi hi ram chung kha si loin ramleng American Europe Australia ummi ramleng rak phanmi Laimi kha kan si. Mah cu kanmah pawl kha si loin kan fale generation pawl education kha si. Maka hin kir ṭhan ning Rengkun ah hin international school an ti. Mirang ca cawnnak pawl khi 50 hrawng um a liam ciami kum 20 keimah ka rak theih tawk ah. Mah ka hin tahchunhnak atu i kan theihmi Enla Aung San khi boxing tama pa he KMNA a ṭhuami pa he annih cu mirum an si tikah hin mah bantuk international school a siang a rak kai. I tanghra a dih khan ramdang ah annih khi cu link an neih hna ti khan mah a rak phanmi khi si. Mah bantukin Kawl pawl kha bantuk ca a cawngmi kha mirum fa le ralkap fa lawng an si. Laimi nih cun kha bantuk sianginn kha a kai hrim kan rak kai kho lo. A tlawm bik dollar 200 thla khat ah dollar 260 a rak si. A liam ciami kum 20 ah mu. Si ko nain Pathian nih hmailei ah Laimi kan sining thanchonak ding caah a rak kan pekmi aa fiangmi pakhat ti chim ka duhmi te cu ralzam in ramkip ah kan phan i vawlei cung i a ṭha bikmi fimthiamnak ni chun ahcun degree ngahmi doctor zong siseh lawyer zong seh tampi kan nei hna. Khi khi Kawl mirum lawng le anmah ralbawi fa lawng nih siang an rak kai khawhmi nihin chun ah Laimi kip nih kan rak nei hna. A tlawm bik Laimi degree lahmi a thong an um cang ramkip ah mu. Mah kha si tikah mah i transition chim ka duhmi te cu education kan ṭhat tuk kan rum deuh ahcun kanmah nakin a hrutmi le a sifakmi nih a kan uk kho lo kha aa fiang tuk. Khatlei in chim ka duh cun Kawl pawl hrimhrim nih hin Laimi hi sau a kan uk kho ding kha a si ti lo. Zei ruangah cun education i Bible ca nih a timi cu fimthiamnak na hmuh ding si cun neihchiah na chawva i thlang ti kha si ko i cucu a dik si ah khan cun Laimi hi cu Kawl pawl nih a kan uk kho lai lo timi te kha vun chim khi ka duh i mah ka ti tikah kanmah le kanmah kan i uar tuk kha si loin te Laimi a sining systematic a simi te kha vun langhter kha ka duhmi kha si. Kan ram hi Asia ram ah rak ṭha bikmi a rak si ko. Sinain nihin cun a ram sifak bik kan chuak. Laitlang hi cu mi lak mah cu lakah cun sifak bikmi kan si. Sinain zeidah kan i ready hau cang ti cun kan fing le kan tlang aa dawh ning le a ṭhatmi ralkap uknak thawngin Ne Win chan lio in Laitlang kha tourist te hna a rak ngah lomi kha nihin cun chanthar ahcun vawlei mi mipi pawl nih kal an duh biknak hi tourism si eco tourism an ti. Cun pahnihnak safari tours an ti. Kha pawl zoh a duhnak ram i Virgin Land kan ti lai cu ti atu i Thantlang peng khi ka phan bal i Ciriang tlang hrawng khi mi nih thlawh bal lo minung phanh bal lo nak phun tampi kan nei rih. Vawlei cungah kha bantuk Virgin Land hi tlawm tuk cang. Cucu Laimi nih nihin cun kan neih tikah nihin cun Kawl pawl hi hna kan doh khawh hna i kan vun thianh tikah cun Laimi kan dirhmun hi vawlei cungah ram nuam taktak tourist lei lawng hmanh income tam taktak ding kan nei kho timi te khi highlight tuah ka duh i si. Ka lawm. Okay, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Ah, ah, slide bowling na chimmi van ṭha taktak si. Keimah zong nih ka ruah ngaimi si. Ah, Laimi Kawlram kan rampi hna van ṭhat ah khan cun Laimi nih khin Kawlram khi a sertu ding khi kan si te lai i uktu sim la kanmah nih khin kan hruai te hna lai ti khi kei zong nih khin ka hmuh ngaimi ka ruah ngaimi si. Na van chimmi a van ṭha tuk ngat cun kan far le Siseh kan kan ralkap zalo siseh pakhui siseh nan chimmi pawl kan i lawm. Nan chim duh lomi khi a tam nan chim lo na tein kan van i fiang ngai ko mu tampal te nan chimmi ah khan a fiang cikcek i tuzan hi ka hin dawrthar sang nanmah zan ṭhut caan si he ti tio caan nan ngei caan tampi nan ngei rih van in hek cio u tuzan ah hin atu kan nih Hakha CDF dirkamhtu bu kan si i hika hin tangka nan thawhmi pakhat hmanh fangkhat hmanh tlau loin ka hin kan kilven a umnak lam ah um sinak te kan phan dih timi te kha van chim ta ka duh i atu cu ka hin Thawng Bawi kha Pu Thawng Bawi kha a van lut rua tiah ka ruah i Pu Thawng Bawi kha na van lut kho ma na van na van luh cang ahcun van kan chawn ta law. Hello, hello, eh, hello, nan zaten. Hello, ka u nan thei ma? Si kan thei kan thei kan thei. Okay, zangfah ten camera ka van tu chu ma liu e, ka van ka len tak riu lo ka di bang ka van in text na lai lo. Okay, siseh siseh. Ata kha thi dai pa cang rua cung ah. Hau eh? Ata kha thi dai pa cang rua. Ah, si ata kha ka van ti la ka ti bak ka si. Pang la. Dai lo dai lo asis ko. Okay. Siseh lo. Ata chim ta ko. Okay si cu. Ata nangmah ka van som cang ko lai. Van cheih ta ko fung khat in. Sima. Siseh. Aha. Lai lai hla dang thuat cang ko la ti. Si nangmah duh paoh van cheih. Mm. Ai. Ka hla chuahnak pi dakaw ka phih sual cu. Ah, lawmhnak tampi ka nei. Bia zong kei cu tam tuk ka chim ngam lo. Ah, ramleng ummi ka si. Ka holh tuk zong holh tuk ngam lo e. Ah, an har atu kha kan ralkap nih an vun chim tikah keimah nih ka vun hmuhmi cu ani a har an a harmi khi a rak tam tuk. Mah tikah khin vuk te khin an chim kho colh lo. A ruang cu kan busy hmanh ah khin zeidah kan tuah hmasa lai ti kan i thei lo cu mu caan caan cun bantuk kha si. Uh, nu chinchin cu phundang khi ka le ram lak ah van um tikah ral lak ah cun tisa so i mei khut ca hmanh khin thinphan khi um lai tiah khin ka ruah i uh, mipi tu la kanmah tu nih kan si khawhnak cio in uh, anmah dirhmun ah khin i i umter phat de zei khi dah a hau lai timi khi cu mah tin theih khawh cio si ko lai i kan si khawh cio nak in uh, ṭangṭi ko hna usih timi kha chim vun chim te ka duh i atu cu ruahchannak timi ruahchannak ni tlang ko lai timi mu ruahchannak ni tlang ko lai timi tein uh, uh, thazaang laknak siseh thazaang peknak siseh kan rak ko ka vun chim ko hna ther dih le la la ka sa ko ti men le lo ka lung phuk te khan um, ka lung ka lung ah khin vuk te khan rak ṭuan e a ṭap tu ka ṭap sorry cu ka tha bak ah ka ther. Ruahchannak si lai. Ka hawi, hi vawlei cung ah hin thipi tlang zeihmanh um lo. Ruah Channak he a nung mi lawngte kan si cio mi rum kan khi ruahchannak he a nung ve ko dah van zo sang vawleng zo a pi canak santlai lo mi ruahnak nih na thinlung cu uk hram la seh ka hawi atu tholo mai le na kalnak lam kha zo ral Tha in Malaya ka lo chui pa ding cu ti ti hlah. Na ngakchia lio na tlu in na tho ṭhan. Na ngakchia lio na ṭap in na ngam ṭhan. Na tlak sual zong ah ruahchannak in dir ko. Khua chung mui men se ruahchannak mei a ceu ko. Nangmah lawng hi bang na si lo kha ruat ko. A caan caan na ruah ning in thil a kal lo tikah chikkhat te ngak law stop wait a minute ka hoi. A kal pengmi caan cun na thinlung damtertu lung saunak timi cu a caan hman thiam phunkhat ka hoi. Mi nih an i lawm tikah hnulei kir ti hlah nang mah lam te ka zul lo na thazang a chim ding nitin ni na. phak nan tiang i ton zungzal ko mu. Ruahchannak ni tlang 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 ko mu. Thli chia hrang ti let a tho khua chia mui khi lio caan na caan kal cu a fun khun ko harsatnak zan a sau zan mang a chia til dul thau zan khua a dei theu te lai pei rili a kau tilet a chap mit hmu a dong ruahnak a pit lawng za a har nun ti a har lawng za a har nun ti a har chokai a har nun tha ba chokai a har nun tha ba na umnak hmun in kan dir tuah na timi na phak lai ready khat ni thum li ruahchannak ni tlang ko mu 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 ruahchannak ni tlang ko mu. Kalum. Ah, mak lalo bak sa sa. Kata van rock chi ok bak khen van rock deng ma. Tha kho taktak se kana lom taktak. Tor thar sang he. Hla he tlo hla he tlo mi tete ka duh e. Atu ma hla te kha keimah ka upa Dio ne ka tial piak mi se ma kha. Se dor se dor thar thang lo vun ti ahcun atu kha ar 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 o na pawl ka theih cio mi aya ka celh bak lo. Kei he ka te ar zong khi ka duh ngai cu okay si. Asia ar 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 pe zelo taktak lamang mi ka si tak cu asia hman bak. Amhan Dr. Sang he atu i kan u Asia bawi nih a van chim bantukin khan support lei zong ah siseh music lei zong siseh muidawh lei zong siseh kan mifim mirum nan umnak zong si tuzan ah hin kan hnu tlang au hmanh ah thong sarih nan rak chuahpi si atu i thong sarih nan lonh lo ah hin cun nan tuak deuh ngai ngai hau lai hi dorthar hin nan van i fundom deuh ngai ngai nan hau lai van i van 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 i zeilo deuh ko van in hek deuh cio ko ti kha ti ko ka hin kan nih kan van sawm chih hna i hi ka hin kan u Pu Tial Peng kha nangmah kha a tampal te bia van chim ding in le na na siaherh mi te um sela kan far le kan ralkap hna zong kha biahalnak caan tete zong kha nangmah sin caan kan van pek lai. Cungah mah di khan update te pakhat ka vun ngaih mi le zala um ti lai. Okay, okay. Ahcun u Okay. Oh. Uh, Upeng nangmah kha caan kan van in pek bia tampal na chermi te van chim ve ding le cucu na sia herh le kan far le ralkap tete zong hna pawl kha nangmah kan si deuh ralkap hna kha bia hal khawh zong si nangmah caan kan van in pek. Oh, vei mama caan Oh, oh. te aw ka lawm tuk te ka lawm tuk. Atu ah a bikin Rungtlang au thawng in caan nan pek i te. Keimah pumpak zong in ka lawm tuk. Cun kanmah CDF Hakha cung zongah khan ka lawm tuk. Cun a bikin kan naule nunnak thap in ral a do cuahcah a do cuahmah mi kan naule cung hrim ah hin ka lawm khun. Hi atu lio cu hopaoh kha kan ṭanṭi caan kha a herhmi a si. Tuan deuh a hmasa bik ah kan naupa sayapa nih a chimmi kha ṭha tukmi a si. Asinain a caan kha tlawmpal te a voi deuh tikah khan mah tiang a ruat kho lomi kha tampi kan um lai ti khan ka ruah caah khan te tlawmpal te kha ka lakah ka vun i telh bia kha si. I ka palh sual si le rak ngaithiam u tiah kan nawl hna nan zapi te cungah mu. I atu lio ahcun kan zapi tein kan si khawh chungin kanmah le kan ṭanṭi khawhnak kan dah cio khan ṭanṭi ding kha a biapi si tiah ka ruah. Ahohmanh thachia hna hlah usih. Kan ṭanṭi ahcun Bawipa nih a kan umpi lai i teinak timi cu a rauhhlan ah kan hmuh ko lai timi kha cu a fiangmi a si. Mah kha atu a ngaitu vialte zong nih a theitu vialte zong nih nan zumh dih lai timi kha ka ruah. Keimah zong nih ka zumh. Cun atu ah zaanghlei cawi in Hakha Rungtlang au thawng in caan nan pek i ih lo le ihnak caan ngei lo pi khin tam tuk caan nan pek tikah khin kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim chih ka duh fawn. Cun a dangdang in hla kan sak piaktu ah ṭa zong seh atu ah kan naupa Thawng Bawi zong seh a ra cang a ṭha tuk hringhran. Pakhat le pakhat i bawm cio hna usih, thazaang i pe cio hna usih. Kan tha chia hlah seh. Hi atu lio ahcun keimah ka hmuh ning ahcun a ṭha bik tiah ka ruahmi cu thazaang i pek lio caan kha si. Thazaang i pek i zeitindah idea kan chuah khawh lai i atu Laitlang i nunnak thap in heh tiah ral a dotu hna kan nau le kan fale kha zeitindah kan bawmh khawh hna lai timi tu kha a biapi bik si rua tiah ka ruah. I atu bantukin caan ṭha nan ka pek tik zongah kaa lawm tuk hringhran. I nan ṭuannak cio, nan tuahnak cio cungah khan Bawipa tu nih khan thluachuah in pe hna sehlaw thazaang kha chuah chin khawh i zuam cio ko hna usih timi te kha chim ka duh. Kaa lawm tuk. Kan i lawm kan i lawm u peng. Ah siseh na van chimmi tete ah a van ṭha taktak. Zelo thazaang peknak te ah rianṭuantu cung zong ah siseh law nanmah dawrthar aiawh in na van chim tikah khan na van i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. E kai hin siabawi kha na van ready cang ma kan far le bia hal ding tete ah ah ton deuh ah ka van i zeilo ṭhan te le nan ti ah nangmah ka van ready ka ready. Okay siseh. Tunai kha time limit um lo ti kha si ca khan ka van kan van chim kan van thok hlan zong khan sau pah te lai te kha ka van i chim cia i nan ka sau deuh ṭhiam ko. Upeng kha warning kha van ka pe hlah lo mana sau ching ha upeng cu ka lawm tuk kha. Salo salo a tha a tha mi si ko. Okay ka lawm tuk nangmah nih khan na van ka ti ma khan eh ka luan tuk cang hei ti kha ka van i theih kha kan zoh mi mipi hna zong rak kan thei thiam ho ma kha kha caan thok hlan te caan hman ning kan van i ceih lio khan a tongh khawh thluahmah si ko ti kha ka van i lak sual le ka van luan sual kha upeng nang cung ah ka lawm. Ah kan chim cang bantuk khan kei biahal ka duhmi cu kan ralbawi si zong ah kan kan fanu le kan farnu tete hna nanmah zong nih khan nan theih tawk in van kan let ulaw ti ka duhmi cu pahnih in hal kan duh hna. Pakhatnak ah tunai keimah nih ka chimmi cung khan atu ah hin ah vai before C5 kan si battalion 4 kan van si ting sullam ngei tuk ka ti cun tunai ka van chimmi hlan lio tuk te ummi kha hmun khat ah kar kan van hlan ṭi cang hna tikah hin vai sangdang deuh le hlan lio rak thei deuh lomi kha kan si lai cang tikah khan atu i hi dothlennak i kar nan van hlan ṭi Ah dothlennak nan van tuahṭi tik i kar nan van hlanṭi tikah hin tah hlan lio i kha bantuk ruahnak tete kha a um a um pah ma ah zei khi dah nan law nan nan lung aa rual kho ma pakhat le pakhat ṭihzah upatnak te kha nan ṭuanṭinak ah hin ah i nehsawhnak tete le zei kan ti lai ah hi cu ti khi i thleidannak tete hna khi um sual ma makhate kha a zici tuk in kei cu ka hmuhmi kha si ca khan kha zawn te ah khan nan lungrualnak level pakhat le pakhat nan i chawnhbiak ning te kha na kan theihter kho law ṭha hnga tiah ka ruah. Cucu pakhat si lo a pahnihnak ah kannih hi pastor kan si. A biapi bik i kan chiahmi hi thlarau kha thlarau nunnak kha a si caah bia kan theih ning ah khi pastor hlan lio CDF lak i pastor a ṭuanmi kha hemh pakhat hnu pakhat kha an vak hna i khamhnak thawngṭha ka zong kha chet tiah an chimh hna ti kha si. Cu camp chung i event evangelism kha thawngṭha chimnak kha teh nihin ni tiang he pehzulh khawh a si ma zei CC ahcun zeiti pungsan deuh khin dah thawngṭha in nan i chimh ti kha van theih ka duhmi si pastor kan si caah khate kha ka khonsan ngaingaimi a si. Ye tiah vai thladem muihnak thihnak thladem tang i kar hlang cuahmah mi nan si tikah thaizing ama kip tu ama ti kha nunnak thap in kalmi nan si caah nan thlarau nunnak zong kha a biapi tung ka chiah caah kha evangelism he pehtlai in khan atu hi teh active si ko lo ma a si ma si lo timi te kha cu pahnih te cu van ka let kho law ka lawm ko hnga. Tunai kha keimah ma si lai tunai kha ka lai van chia pa e. Van chim ko. Keimah leading ma. Oi. Zalo si a hlan bantuk te kha cu atu mano zong cu kan van i thleng cang i zalo lungrualnak cu a tlamtling ngai ko kan lung a rual ngai ko i phat le phat zong i hmuh thiam i entai cu um lo kan tlamtling dih ko. E machin tunai evangelist le zalo khan ral kan tuk hlan kha cu zan ah khan pumhnak kha zan chiar kha kan tuah tawn e nan ral kan van tuk kan van bui tikah a caan ah cun kan tuah kholo caan kha tampi ve e kan van daih caan khan cun mah a hlan bantuk te khan kan kal kho peng ko tiah ka lawm. Ko tiang ko ma. Zeilo an van hal duh mi te zong kha zeilo kha si na van theih lo so la a va chim awk va that le that lo cu ka thei lo pastor te hna nih ta in phan kho pah hna ma hiti te khi sarua ka ti van chim awk evangelist pawl hna nih in phan kho hna ma hiti kha mhm nan khem khan A hlan deuh lio ral kan tuk deuh hlan hrawng kha cu pastor pawl nih rak kan cawng pah tawn i ral kan tuk lio khan cin a kot hlan khat in khan ral kan tuk nak cu sang i tu tiang hi ral cu kan tu i ma hlan hrawng kha cu a rak kan phak lengmang ko pastor ti zong nih a rak kan cawng pah tawn i thawngtha ti rak kan chim i crusade zong rak kan tuah tawn i atu kha cu amah ca zong ah a safe lo tikah van tuah kha ṭha rih lo. Ral he kan i naih tuk tikah. Nau bor a bor kha nau bor kha masat deuh a van chim mi respect a timi tia khan ta nang zeitin dah ka hin a van chim ve nang man a van chim duh ve mi hna van chap deuh na duh mi hna um ma? Chap ka duh mi cu a um lem lo nain kan umnak hin kan lung a rual ngai. A ruang cu atu kanmah hi C1 kan si Hakha khuahlun camp kan ti nan ti Hakha khuahlun mi theng kan si lo. Hnarcheu lawng hi kan si a dang cu midang ṭhiamṭhiam an si. Hakha chungah sang dang tete zong mu kan kalam chin usi te bantuk zong ni tal cun khuadang zong ni tal cun ka dang zong khan takhan kan si dih hei ka buk hei ka khep paoh ah sifai zong an si lai a fiang hei ka paoh kan si dih i thleidannak zong um lo i kan i daw dih cun hruaitu zong upat zia kan thiam upat zia an thiam i pakhat le pakhat kan i daw mah tu cu zohchunh awk tlak kan si te kha vun chim ta ka duh cun valau Pathian pastor te la ya ti ahcun kan pastor te he a si khawh cawk cun thla an kan zam piak an kan zohkhenh sinan te kanmah lei zong nih duh paoh in chuah luh kha kan kan pek mi hna salo tik khan amah zong nih khan duh paoh chuah luh awk a ṭhat lo tik khan khi kan duh tluk in cun an kan rapi lo ban ten khan kanmah tein khan zam fatin atu kan hawipa nih vun chim bantuk khan zam fatin thlacamnak kan tuah Bible ca kan tuah kanmah tein Pathian he pehtlaihnak kan tuah ma cu se e adang pastor tete zong akan akan crusade akan tuah piak kho mi tete zong cun um pa min belte chim awk ban ṭhat lo tik khan akan umpi mi tete zong cun um pah ko e thlarau lei zong ah kan chambau tuk hrim lo thlacam tu kan bawm ko u te kha vun chim tak ve ka duh alum. Se tha tha si ma tlamtling ngai ngai si salo kai hin a usiang Arem kha van chim ta ve sa arem kha. Arem kha okay arem sorry sorry. Uh, kanmah lei sifai lei in cun zeihmanh chim awk um lo. Kan lung aa rual dih ko. E, Cun pastor te hei ti zong evangelist hei ti zong ah khin ah kan tlawn pah i crusade hna zong an tuah piak ko i an cung zong lunglawmhnak tampi ngei ti kha chim duh si ka lawm. Okay, siselaw ah ka hin kan house ah ah pathawng kha nangmah va bia hal ding tawifiannak te van hal ve ding ka van sawm. Tawifiang ten pahnih te kan ve lai. Na na tawifiang ten te. E vai a pakhatnak cu ka hin pa khuai kha si seh law. Ni ni zan ti ni hrawng kha na ko na thei kho ma pa khuai. Si ni ni zan ti ni hrawng kha ralkap an tli le ngai. Ka minung panga kha an i fon ti kha kan theih. I hi hi vai ah CDM kan tuah ti zong khi si theng lai lo te ka ruah. A ruang cu a caan sau ngai cang. Kum khat le cheu leng nan tuk cang hna tu kum hnih lamkal kan si cang. Cucaah cun hi kan mino le mipi hi an ṭih ko cang rua te ka ruah. I nangmah nanmah ralkap lei nih tah hihi zawn i an rak tlikmi hi CDM va tuah duh theng cu si lai lo i an i ṭih ko cang hna maw hi ti nizan ti ni hrawng cu state bak in minung panga an tlik tikah khan nan sin an rak i fonh tikah khan mah te kha nangmah pumpak in zeitin dah na hmuh hna an kan ṭih ko cang mipi huham hi an ṭih ko cang ti maw na hmuh maw zeitin dah na hmuh hna ti te kha pakhatnak ka vun hal kan pa khuai sin a si lai mah di cun Salai Ṭial Bawi Ling kha si te lai i ka hin a bia a biachim ti te kha ka uar ngai i a pakhatnak kan pastor pa nih a chimmi ka zawn i answer ding ah khin va si ko seh law i a pakhat vai cu atu i kan siapa nih a chimmi kha kanmah kan Hakha society umtu ning kha kan chimmi si zeitluk in dah problem a rak um timi kong kha i hi kong he pehtlai in solution hihi zeidah cause si zei ruang ah hi bantuk dirhmun kha kan rak phanh zeidah cause si cucun a pahnihnak ah hihi kanmah tein kan kong kan i ceih khawh lo caah kan society hi kanmah tein kan i ceih kho lo cun kan biaknak zong hi kanmah tein kan kong kan i ceih khawh lo caah maw hi thil hi a chuah maw si lo ah Laimi hi vai ah kan mui aa dawh set lo leng ah hin kan ruahnak hrimhrim hi a chia ko te na hei ti hnga dah ma pahnih te cu vai ah vun ka chim vun ka leh kho ding in ka ma pahnih te cu sala ka lawm. Oi. Zelo ralkap cu naite a rak kir CDM tuahmi zong lo khan an chim pah i e amah zong hi a hmaan lomi raltuk cu an duh bak ve lo macin e mipi mipi zong seh atu CDF zong seh CNA zong seh a kan ṭih tuk timi cu a thei tuk e ral kan tuk tawn ah khan kan zoh tawn hna khin e a caan caan ahcun kanmah lei rak kah ngam loin van an kah zong khi a tampi caan um. E zalo ral kan tuk tawn hin tai kan tai deuh peng hna i a caan ahcun an lungdong tuk macun annih cu one command an kal tikah an cunglei order an kal tikah an cunglei nih an control kho tuk hna si amah tuahmi nih an chim tawn ahcun an tayim hu te le captain pahnih hrawng cu um hna hlah seh cu an zate an thi dih ko lai te kha an chim tawn mi kha si amah nih khan cun e a kan ṭih timi khi cu ral kan tuk ah khan aa fiang tuk lengmang mi khi cu si ko. Aman ting hma kan dih mi kha. Relo. Salai Ṭial Bawi Ling nangmah na si rua ka ti. Keimah kha koivan na ka halmi te kha vun ka hal ṭhan deuh law te. Zei zawn te dah leh na duh timi kha. Eh, oh, siapa nih vun chimmi kha kan problem kha si. Kan society tu ning tahchunnak ah kanmah le mah hna kan rak i vua tawn hei ti bantuk maw? Mah kha vialte kha amah nih cun atu i mutual respect kan timi kha a rak um lo caah si ti. Si. I mah kha kha a um khawhnak ding caah hin zeidah a rak biapi i tahchunhnak ah miphun tampi America te hna zong hi civil war tiang rak chuak ve cu mu. I maka tiang si tikah tu i mah bantuk tete kha a um khawhnak hnga ding caan atu hi cu kan mino tete hna hmang hin kan mah ten kan kong zong hi kan i ceih deuh cang lai cun hmailei ah cun zei thil paoh hi ṭhat zong a kal kho mi si sihmanhsehlaw makha vialte a liam cia cost kha zeidah si timi kha pakhatnak ah amah nih problem kha cu a chim dih cang nain mah problem hna na khan cost kha zei ruang dah si timi kha mu cun a donghnak ah makha kha zeitindah hihi solution zeitindah na ngeih hmailei zeitin zeiti kan tuah hin dah a ṭha hnga ti kha ka hin kan siapa chimmi kha nangmah nih vun kan answer tuah lo tiah. Hello, ka rak zuam lai. Reverend Bawi Lian nih a chim amah nih in let kho hna selaw ṭha chin na keimah tu direct na ka hal le ka lawm ko. Ya mah zong hi hawikom tuk kan si mah karlak te ah hin caan kan neih lo tikah hin Rengkun ah hin sianginn rak kai lo hin kan rak kai hmasa i hla a rak sakmi kha midang lawng si lo video di a rak i tinhmi kha si loin kanmah hrimhrim nih ngeih kan rak zuam tuk an aw rak ṭha an rak thiam an rak zuam i te tuchan hei na cu si lo pastor ṭuan loin musician bak a si ko lai zei ruangah ti ahcun pawcawmnak kan rak nei lo hla sak ruangah khan phaisa kha a rak lut kho lo professional career kha kan rak nei kho lo kan ti lai cu ti amah te kha vun chim ka duh i adika cu mutual respect a rak timi hi kan ngakchiat lo lawng i kha bantuk i sangkhat le sangkhat kan rak i ṭhuatmi kha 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 ka ti duh transforming kha si transforming ka ti cu kan nih cu kan ngakchiat lio video kan rak bi cu atu chan ah video bi cu chim lo video piah ko hmanh ah hin an zoh duh ti lo kha kan i ṭhanmi kha si kan ṭhanpi mi khi khi si a bik in a hram thok cu ram rak sifah tuk kha rak si ko sifah tuk bak ah khan cun fimthiamnak zong kha a rak niam mah kha si mah te khan dakaw Hakha le Thantlang ti hmanh khi rak i ti khi rak si te atu tiang hmanh khin mah pumnak te extremist khi kan rak nei sinain nihin chun ah American i kan fale pawl khi zoh hna u law tam deuh cu ramdang a phanmi pawl hi an i hmuh cangka te bakin i vek um ti lo an i kom colh an neihmi te game ti pawl kha an i celh colh i zoh mah pawl kha zoh tikah khan an ṭhangchomi morality kan ti lai cu te kan lungthin ṭhanchomi kha mah kha si atu hin chun ah hin tahchunnak ah zei ruang ah dah kan ral kan tukmi fawi tein kan tei khawh lo timi cu kanmah pumpak cio deuh in kan rak ṭang cu kan ṭannak zong cu lack of knowledge kan ti lai cu te mah le mutual respect pakhat le pakhat kan i kan i respect lo si kan theihmi kan ral kha Min Aung Hlaing si Kawl pa si timi kan fiang lo kan ral kha kan i fiang bak lo hi tluk in kan biaknak kan hloh dih kan ram ah tin transportation an tuah kho lo electric tha ten a kan pe kho lo kan tirawl tha ten a kan pe kho lo a donghnak cu one than a simi ca thiammi ko hmanh tahchunnak ralkap sin bu hmu a sin cun pine hmu a sin kan ti lai cu te district level tiang lawng laimi kan si ko wanci pakhat hmanh laimi an um kho lo kha bantukin a rak khi systematic tein khan a rak kan rengh rial dik kha kan simi kha kan i theih lo tikah kanmah le kanmah kha kan i hleng hna kan i vel hna mah kha rak si ko mah i a ram thok te kha cu khi system systematic te khan a rak kan ukmi Kawl pawl nih khan te Burmanization kan ti lai cu Kawl pawl nih kha kha Bamasa di du sa Bamaska di du saka timi kha si ko mah kha an nih khan rak nung cang kan nih kan i theih lo tikah kha kha si ti khan nei ngai yi lei tu khan Kawl pawl kha va puh ko hna usih law cun kan leh lai cu kha lo. Sek alum khan cungah sin a caan ka vun pek ṭhan la. Biahaltu le bialettu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu cu ka zawn hin Thangbo is in the building, tu lo Thangbo is in the live stream te hawi. Ka zawn kan telpi kho kan i lawm tuk. Hi u um, u Thangbo hi kan theih dih mi chin Laimi nih hin cun legend pakhat singer zong kan theih mi si. Cun atu zong kha amah a personal hrim a talent a zeizong vialte kha a hman i ram caah biatak tein rianṭuan mi si. Guys from Chin te in amah he cun a hawile te he ti generation pathum pakhat i fonh in ram caah rian an ṭuan i fund an kawl mi si. Atu zong khan ai te ah khan Chin Thup in khan Most Influential Award zong kha an pek hna. Kha zong ah khan well deserved pakhat si mah zong kha ka rak zoh i kan lawmhpi tuk hna. I tuzan zong hi kan live na kan join kho i cun tha zong timhnak na kan ngeih piak caah khan U Thawng Vun na cung kan i lawm tuk hringhran. Tu cu nangmah sin tu in khan um, i nang kha cun kan in theih dih cang men cu atu men live chung bak in khin star struck ka ngah pah cu. Le mah tluk hin nang ve te zong kha kan in theih dih mi na si ko na te khan theihter na te kha vun i tuah rih law mah ding cun nangmah sin zong in na hla naa timh mi kha kan vun ngeih nak si lai nangmah sin na caan kan pek ka lo. Okay, nan zapi tein nan kut kan tlaih dih hna cun ka upat tukmi Hakha CDF kan nau le zong ka van in hmuh hna i ka lawm tuk. Cun aa ṭa le ka kawi van hnui a duai kho ve lomi Zoom in kan van i hmu ṭhan i kan ngai tuk hna. Cun kan upa te nan zapi te cun ka van in tlai thlu kho hna lo nain nan nan ka sawm ve caah kaa lawm. Cun a kan zohtu Hakha a dawtu nan zapi cungah kaa lawm tuk. Cun zei ka ti lai. Oh, mah kha si ko seh law. Thla ka van sa ta lai i a hnu ah a herh si leng van chim ṭhan te lai. Siseh law tu van sak dingmi hla hi Vang hin ti hlah zan thlapa timi Pu Van Hu nih phuahmi hla te he. Ṭha tuk kan i lawm. Oi ta hna lai. Ka cung zan thla Ani rungvang ṭhan hoi maw Khua ka cuan ah Fing le tlang le par dawh hna Maw chilchial tein Rung ka hlau chan lan lio nun Zan thlapa te aw Rung vang hin ti hna law Zan thlapa te aw Vang hin ti la zan tlai ah Cung thlapa te aw Lunglen zual le nang chuan ah Hope nei lo kei santlai lo val caah lungkhuai tu na rak si e zan thlapa aw. Zan thlavang ah leng le val nih kut in leng ti tawn hna kei lunglen nak a zual chin maw thlapa te aw rungvang hin ti hlah law kei ca zun ngei zualtertu na rak si ai zan thlapa te aw vang hin ti la zan tlai ah cung thlapa te aw lunglen zual e nang chuan ah Hope nei lo kei santlai lo val caah lungkuai tu na rak si e zan thlapa aw. Zan thlavang zong a khin khup ṭi rual hoi ni zei khi nawl cio na tling khan dang cung ah khin maw thlapa te aw vang hin ti la zan tlai ah kei ca nitin nang zun ngei in ka ṭap tawn zan thlapa te aw vang hin ti la zan tlai ah cung thlapa te aw lunglen zual e nang chuan ah Awk nei lo kei santlai lo val caah lungkuai tu na rak si e zan thlapa aw. Ah, ka lawm. A tho tuk hringhran na lawm tuk tu zan. Special. Sim, oh, tuzaan cu kha kan cuai caan, kan rock caan, ram hla in thazaang kan lak caan si a tling tuk. Biachimnak in thazaang phunphun kan la. Uh, tha tuk hringhran. I atu ah khan live ah a vun tlai pah cang nain live ah kan zohtu nan tam tuk rih i a kan zohtu vialte kha khi hmun kip ram kip khua kip in khan na kan zoh ti kan i fiang. Comment section te ah khan khoika ram in khoika hmun in dan na kan zoh na kan zohnak hmun kha atu hin nan time zeitluk dah si timi te kha comment in khan na kan tial piak law ma khan khoika in dah a kan zoh hnga tiin kan viewer pawl zong kha kan in theih hna lai. Hi te zong kha kan in ti pah hna lai. E atu cu Pu Fung sinah khan caan ka vun pek ta lai. Amah kha update ding tlawmpal vun ngeih ca khan amah nih kha update na tuah lai i cu dih cun biahalnak le bialehnak in khan kan caan kan rak peh ṭhan te lai. Siseh, sisi ka lawm. Um, atu ko sinah um ṭhanmi cu pakhat te si ti. Ah, zei paoh a pakhatnak ah Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu hna i a bikin kan lutlai hna. Pu Siang le Pu Bawi kha extend time zeizat dah na kan pek sap lai? Limit 12 tiang. Na kan ti natin. 12 tiang. Okay, a tam tuk la. Kan i lawm tuk siseh. Uh, Dr. Sang Ai O zong in nan cung a lawmnak bia kan chim ṭhan. Uh, kan i lawm taktak khi si. Cun a pahnihnak ah Thawng Bawi kan nau uh, khi kan caan kan nikhua a khat lo na tein sawmnak aw te na rak theih i na rak um ṭhingnak uh, Dawrthar Sang cun Hakha a bik in ti Hakha pumpi huap khan nang cu international na si tikah kan i lawm taktak khi si. Uh, kan hnulei zong voi khat ka rak chim cang bantuk khan Bawipa tu nih na um na kalnak ah damnak in pe seh, ṭhawnnak in pe seh timi kha vun chim ka vun duh. Cu lawng si loin ka hin kan fale simi ata siseh, cun vana kan nau te siseh, cun Saya Lian Bawi zong siseh, ram le miphun caah nan aw nan zai, nan rianṭuannak, nanmah cu Bawipa nih kan thluachuah in pe hna seh. Kan ralkap hna zong tampi te lunglawmhnak bia kha nan zate cungah tuzaan i tawlreltu hna nan zong kan i lawm. Extend time zong na vun kan chap ṭhan caah kan i lawm taktak kha si. Update te pakhat ka vun ngeihmi cu ka hin tuzaan caan ah sawmnak aw a ngai i Dawrthar Sang cun Hakha CDF ka dirhkamh ve ko ti i tlang aunak lawng i biachimnak lawng in si loin ka hin Reverend Ngun Lian Bawi nih zanhnih Hakha CDF ca kan peknak cung lawmhnak tampi kan ngei. Lunglawmhnak zapei beng vun dong hna usih. Sim thang na ka bengh cia. Siseh, kha vial kha kei update a um si le karlak te ah kan rak au ṭhan te lai tampi ka lawm si. Eh, Pu Fung kan lawm tu hringhran. Atu hi hi comment section ah hin Aizawl in Mizoram in ka pum cu US ah ka um na te ka thinlung cu Laitlang ah ka um a timi zong an um i a phunphun in na kan zoh kan i lawm taktak cun pakhat cu kei thei bo sang in an ti ma ati tiang zong cu vun kan zoh kan i lawm tuk hringhran. I ka chim cang bantuk khan biahalnak le bialehnak kan vun kal lai ka zawn hin Siang nih khan mah khan kan nau le kan u le ralkap lei kha biahal ding te vun ngeih ca kha amah sin tu khan biahalnak le bialehnak kha caan ka vun pek rih lai. Se um se tu tiang live kan zoh mi nan zapi cungah ka lawm chim lo kum kho lo cun um hi bantuk live kan tuah mi hi number one zei si kan te cun CDF Hakha kan ralkap hna ca khan live kan tuah cun ramleng zong nih he tiah kan cawl kan cang mi si tuzan ah khan kan ralkap pawl hi kan RM siseh abor hika hin khuisen an rak luh ca khan pakhat te vun chim ka duh mi cu tuzan e na kan hmuh mi a thu mi vialte kan sia kan mipi vialte an sia nanmah hi zeidah laksawng kan i chuah hna lai tiah ruatmi lawngte kan si timi khan number one a vun theih ding khan chim kan duh hna. Hi ka han pa khuai zong kha ummi kan hnu lei ah chim a haunak cu kan chimh hna lai kan herhmi nan theih dih ko nu zong nan theih dih ko tiah nan timi kha kan thei dih ne mam lo ramdang nih hin ramdang ummi pawl hin an sinak kha tampi can i philh cang kan ti lai cu ti vun chim hnu lawng khan e si tak ti ti bantuk thinlung khan neih caah khan a khuin hin a hlan ah rak hal balmi cu an kem ah meithal tom deuh te M4 pakhat kan kuat colh cun kun kan nei lo siang te te Aizawl ah kan i tong hna i rak lau nan duh zat ka tian lak in lak zat bak in kuat than hna ka chim duh mi cu makha na kan chim lo cu kan thei lo na kan chim hau cheukhat kan sawm mi hna nih hin a ka ka pasiang vok sa ei kan haw tuk in kan ti ngakchia khi lo an chim mi sina te taktak si te khan vok bak kha vok sum ngai te bantuk kha pahnih hna kan kuat ngan khem ah khan E tuzan he aa bor le aa rem kha biahalnak pakhat veve kan tuah hna le mah dih cun zei kan ti lai nanmah pumpak ca si theng lo zong ah nan hawi le nan kem i ummi hna zei kan ti lai a chambau deuh mi an herh an bau mi vialte khi kanmah nih kan theih lomi tampi um lai ca te keimah ka tlun lian ka cah mi cu din ka cah kan ti cu hataihnak fung hmanh aa cawk kho lomi kan um ka pasiang ti hataihnak fung lawng tein pakul aa ka cah minung pakhat nu nih hin khati bantuk si cheukhat cu ramdang ah chungkhat an nei lai khi a chambau lomi nan um lai sinate cheukhat ca cun ramdang kal ve lomi nan hawi le tampi an um lai kan mithlam kan sui kho ma ca khan keimah ka rak tlun lio khan ka ca bak mi cu maw ca bak kan herh an ki ti do maw ca lawng ten suitcase khat lak bak kan phorh hna cu kha bantuk kha si ka hei chim duh mi cu Christmas lai sin hi ni thla ni hlei khat si December ma ca khan atu na kan ca mi paoh hi Christmas hlan ah phakter khawh kan i zuam lai ma ca cun fiang ko in chim lai timi kha ana lo tin te timi te kha hmasa khan ka vun chim, chim duh mi si selaw um, a pakhatnak hal kan duh mi hna cu arem kha ka vun hal ta lai ani kha C5 le si ca khan ralkap luh timi cu nunnak i pek timi khan an i ruah cia ko lai asinatein minung nan sinak ah kan thi cu apo nih kan ṭihmi si te na ai hrawng biatak tein timi hor i a bom a vun tlak le jet fighter hna a vun zuan hnu ah khan nan thinlung ah khan zeitin um deuh thihnak lam kan neih deuh ko ti bantukin thinphannak nan nei ma Laimi hi cu caan hin ti biachim hi kan ngam lo sina te mirang pawl cu kha ka nupi ka thi tang le he ka thihnak nai cang e mati mathen phaisa ka chiah ta kha ma kha na tho lai ti bantuk mu biachahnak hna khan nei dot ton ko e fiang ten ti caan han ṭial le Laimi tu he kha bantuk khi chim a chia kan ruai hei chim duhmi cu cu hlan ni kum lei kha cu tukin bom thong kha nan thei lo tukum hrawng bom tak tein nan vun theih hnu nan thinlung nangmah siseh ralkap hna siseh nan thinlung zeitin dah um aa dannak te timi te kha RM kha ka vun hal ta le tawi mi te siseh. Si ka lawm. Mah timi kahdohnak chung khan te bom le meithal thawng cu kan thei tuk ko si ko e kanmah kan si ti zong na khan nu nan si i Zophei lei ah kan in kuat chung hna le hna kan ti ko kha nan um ve ko mi cu pa zong kanmah cu buk ah kan um ko i nan i khem hai le kal mi nan si ko i buk kan um ko i nanmah ca hmanh khin kan thinphang deuh kan hei ti ko hna i kan kan in hei ko. Ka lung. Siseh ma cun Zophei ram ah kuan in tim hna nan duh lo te ko. Nu khi nu nan i tem tuk lai tliklek nak zong ah a kan ti ko i pa i ral a do hmanh nan um lak ah kan i buk ummi cu kan hei ti i kan i chon hna kan san thai deuh ko kan ti i kan si. Siseh kan lawm. Mati sia cu tunai kha kan hal mi tia khan atu lio Christmas laksawng ca hin zei hi dah in ku ram zei hi dah nan herh bik nan hawi le nu pawl nih pa ca ka chim lo maw tu cu nun zei kan tilai bantuk tawn he caan tha har tuk cu bantuk in nan ma zong tu hi kum khat chungah voi khat nak lawng kha kan i som mi hna si Christmas laksawng caan zei te dah rak in kawl aw ti nan duh timi te kha vun chim hnik. Mah hla lung cu na kan bawmh lengmang ko i tampi cu chim awk um lo. Kanmah tikhui cungah Christmas tuahnak hei ti tuk hi kan zapi ca khin huap khin si ko i mah hrawng cu kan bawm law ti kha chim ka duh ka lu. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm tuk arem te ka lawm. Siseh a bor kha ka vin hal vi ta lai. A bor kha tunai na umnak pawng khan ar khuang len rua ka te a ta zong lungleng dih mi kha nangmah na buk rua ka te tu he. US ram ah cun siseh kan i lawm tuk. Um, nu pawl kha tunai zong kha arem le cu vun chim cang i pa ca hmanh na ramri kha har taktak mi si te na chim bantuk kha ramlak ri a har ko timi hi cu a chim hi cu a har a fawi na te a taktak har ngai mi si. Nu pawl hi ta tu nan luh kai nan hawi le vialte hi ta nihin ni ah hin nan zor ngai ngai maw? Nangmah na dirhmun seh na hawi le dirhmun siseh zeitin hmai le kar hlan nak ding hin zeitluk in dah nan thazang kum hnih hrawng vun kal cang ti khen nan thinlung ah zeitin dah um timi te kha ramleng ah tu Malaysia hna kal min tam ngai cang ti bantuk si zeitin ta lai nan dirhmun te kha nu pawl nan dirhmun te kha na kan chim kho ve hnga ma? Oh, man question hi ka vun uar ngai. Ka uar ngai mi te si e. Oh, valo nu pawl zong hi kan zor ngai. Cheu thum cheu thum ah cheu hnih cu kan i din cang. Te kha si te lawng kan tang e. A biabik a biapi bik mi cu nu theng lo zong pa pawl zong hi camp pakhat ah cheu thum cheu khat hrawng lawng kan tang. Kan i din pah cang te khin thla zong nan kan campiak tha zong nan kan pek man lengmang bantuk in thapek kan herh bak an lung a dong dih cang i a hme bik in ngakchia bik in mu a kan hruaitu bik tiang kan kan BC te kan BC te tiang in an lung a dong tuk cio cang lai ho paoh a caan zong a sau nu le nu nupi le fate he khuasa cio zong an si innchung khar cio zong si u le nau zong kan kal tak nak hna sau ho paoh lung hi a dong tuk cio cang i a petu zong nan lung a dong ve men cang lai sau tuk bantuk in mah bantuk phun kha a tuantu zong kan lung a dong ve hringhran cang. A dong mi an an lungthin cun a va dong a va dong tuk i kan lung dong lo ti zong zam chim ko lai nan ti khan kan ni kan mi hmuh hna cu an lung a dong dih. Ho pau ramdang zong an hawi le ma cun an dih ka cun kan kan hawi le pakhat kha an nu lam pa nih ramdang kalter an vun duh hna vui hna a nge dih cang a ka hawi zong a din kei zong ka huam ve ta lo ta bantuk zong khan a phun phun khan thadernak mu a tam tuk bantuk in khan lung kan lung a zor tuk hringhran cang i thlacam piak zong kan herh i thapek zong kan herh hringhran ko timi te kha vun chim duhnak te si ka hin. Sisa nangmah ta na lung zor ve ma si cun kan hal ta la cun na lo. A zor ngai ve. A zor ngai ve te. Mati si ka hoi nu ka edit ve ok si cang ka te nan pau ma. Sisa mati si cun ta a zei a lung a lung atu bantukin te a lung a dong i se ram le a kal min tampi ti kha kan theih ko i a kal lomi zong khan an um rih i zei ruang bik ah dah nan lung hi zor a zor mi pawl hi zei ruang bik den si an i biatak lo ca ma ram an rak dawt lo taktak ca si kha ma si lo le eidin ti bantuk a chambau mi si zei lei bantuk zeitin dah lungdong mi hna lungṭhawnnak ding zei dah kan tuah khawh lai timi te na kan chim kho lo ma? Okay, mi ka chim khawh tawk cu mah hika zun ramlak i rak rat ka hin man tuk thil hi kan ram nih a ton bal mi zong a si lo tik ah hin khat thla hnih men a dih hnga ding thil ah ruah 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 rak ruah dih cio mi khi si. I hi cat cat kum hin kan kan um lai kan kan tai lai timi hi kan rak ruat kho lo kan rak ton bal mi thil zong si lo tik ah mu mah ti khan hau paoh ra i thawh cio si rak i thawh cio si kan lungfak tuk kan rak i thawh cio na a caan kha vun sau i minung timi cu atu nai te nan vun chim bantuk khan background ṭha mi zong a um bantuk in background chia mi zong kan um ramdang ah unau thawngṭha a ngeimi kan um bantuk in a um lomi zong an um ve tikah a cheukhat kan hawile tete cu kan hmuh khawhmi hna cu anmah nih an chungkhar a cawmmi minung zong an um a nu le pa a pa thi cang i a nu kha amah nih rian a ṭuan i a nau le te hi a cawmmi an um hei ti bantuk zong maw a lam kip in khan family life cio in khan an um cio e ma cun a cheukhat cu a cheu thum a cheukhat te bantuk cheu nga cheukhat te bantuk a si kho mi te zong ca an um pah ve ti bantuk kan si phone bill ko ko te hmanh khi a ṭheh kho lomi a tam kan tampi ramdang ummi cheukhat kan ṭheh piak thlakhat kan hal hna cam hai thla kha ka ṭa ka ṭheh ka u ka ṭheh a ti ngam ve ta lo kan thut dih ve lo te khan bo upa pipi kan vun si ve te khan in lei chinchin khi cu lai tin hmanh in khan nu lam pa hal awk a ṭha lo mi zong kan tampi na chim bang to ngai ha tei to tei tan tiang an a cawk kho lo mi kha kan um cu te mu ca tiang a cawk kho lo mi kan um ma tik a kham ramlak kan um ti rawl lawng kan ei ti awk ṭha bak ve lo cu rawl lawng buh le meh lawng kan ei ti awk ṭha bak lo minung kan si hmai thu te zong kan duh Hakha lei cu a kik tuk cang ti na ca hlah si hei ti bantuk pawl zong kan hmang cang ti lu te bantuk cu a lam kip khan phannak cun chungkhar sin an theih dih ko tik a zei lei paoh khin an an thatchia an lung a der dih i innchungkhar lei kha a har tuk mi an si cun ka fa rak tlung cang law rian te zong tuan cang tam ai rian tuan ning law nikhat ah thonghra thongkul te zong ka hmuh lai ka chungkhar kan cawm lai hei ti bantuk zong maw ram kan dawt lo ruang cu si hrim lo innchungkhar lei si herhnak siseh ma public kai sa ti ma deuh in khan si ti cu ka hmuh khawh i kan ram che ne ne pek mi si atu kan innchungkhar khi foi tuk in khan ram mang man in khan nuam tein rak um hna seh kan herh mi lulu me me in zei paoh nga di usalaw thazor dak zong hi um tuk lai ti cu ka ruat theng lo. Siseh kan lawm tuk kha bantuk biadik chim hna seh nan sining te kha rak kan thanh kho ti bantuk kan duh caan kan i sawmmi hna si kan lawm tuk aa bor. I um se tu bantuk in atu nai zong ka vun chim lengmang i te uh, hika i ramleng i hruaitu hna kan sia ramleng mipi kan sia khan Christmas laksawng ca te atu bantuk nangmah pumpak nih na hawi le nan buk i ummi hna na siaherh tukmi hna chuah na duh na chuah na duh tung hna na chuah khawh lomi bantuk kha na vun chim lai i item pahnih pathum pali tiang na chimnak na chim khawh e ma kha Christmas hla na kan i kuat hna lai vun chim hnik tuah ana lo tin mo nang ma ca lawng si lo cu na hawi le ca kha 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 si dia khua pin te na chim abor chim zok tampi chim mu na chim lo ke kan chim piak le he se se tha Bak mi si. Hi kan pu tia hi hi ka kan u tial peng hi phaisa tu a tom a put ko nan chim lo ta kiar pi di ni se tu zana. Lotion ka hau bak la. Bak ding sak ka van chim la e. Se vun chim kha ne tial la u peng na tial la kha re di. Na kan pek lo zong ah kan um. Dika cu kan nih kan umnak he mei um lo. Mei um lo i solar pakhat te kan nei, battery kan nei, mah battery zong cu kan hawipa pakhat nih a kan hlut mi si, a rak um cia mi si i ai a family ruang ah khan um awk ṭha lo a rak kan hlut mi si mah cu kan ngei i form tunnak hi kan i ting lo ma cun ralram a kal caan ah khan zarh khat zarh hnih te tha ralram am timit te bantuk zong khan kal dih si cu te mah ti kha an bai caan um i an problem bik hi kei hi ka ngai Pathian dawtnak thawng in khan ka ngai i a ngei lomi tete hi ka nau le tete khi kan hawi le pa deuh tete ngakchia deuh te hi a ngei lomi an tam an problem bik cu power bank si. Power bank. Okay. A tlawm ban tlawm te song ah man tampi song ah nan chawk khon ha cun kai pumpak in ka lum tuk kha van chim ta ka duh. A dang zong an herhmi tampi na mah te kha kai mi zong nih phaisa khi nan ngeih caan te cun phaisa i khon lo power bank i cawk lo khan ka forh lengmang mi hna kha a si tik ah khan khon awk zong cu an ngeih ve lo tik ahcun mah te kha vin ngei kho ve hna seh a hme te si zong ah ta kha ka duh piak hna. Ta ta seh na lawm. Mah vial se le ta ko. A za tuk cang kha. Siseh siseh kan lawm tuk. Se kan mah le ne ready kan se. Se thong boi ma lo power bank te lo kan hal ko he. Siseh kan lawm tuk kan lawm tuk se. Ata ni pei vei ti kha lotion ti ma a hla si ti rua ka te. Ah, lotion cu hau bak lai. Siseh. Hau bak lai. Si bak ko. Siseh. Phone lai e. Kan lawm kan lawm. Ku thong chat chat te ku thong kan vun hmu cu aya kan vun ngai tuk e a chong thia hrawng hrang ka ngaih ning cu ka chat lo tu he. Siseh kan lawm. I update ka vun tuah ta hna la mu. Kem ne ka vun tuah lai a ruang cu kan far le lawng te nan vun thawh mi sa kan keimah ne pa o ne update vun tuah khan tha zang um deuh lai ti. Siseh ma lo kha cu a sui na vun tuah tam deuh cu keimah ne ka vun tuah lai e. Tuzan ah dawrthar ṭhut lio ah thazaang hlei rak chuahmi hika hin kan u Sui Hniang kan u Sui Hniang bo chuh hlan ummi nih dollar 100 a rak ṭheh lawmhnak tu kan bengh piak hna lai te. Cun Ngun Lian Hup Cherry Lan ṭhiamṭhiam nih dollar 100 Ngun Lian Hup Cherry Lan nih dollar 100 rak ṭheh kun rak bengh piak ko cun kan bengh piak hna lai ke ka rak rel lai i cun Pi Ca Hlei Ṭial nih dollar 250 bak rak rawn. Siseh kan lawm tuk pi ca hlei ṭial nih dollar 250 cun zung ka hin ka palh sual lo cun amah ṭial ning te khin ka vun ṭial lai te zung sung tiah ṭial le dollar 100 zung sung le dollar 100 rak rawn kan i lawm tuk cun Kimu Asian Restaurant te nih khin dollar 200 a rak rawn cun David Biakam dollar 100 a rak rawn. David Biakam kan i lawm tuk. Cun hika hin Olivia Tuang Sui Men ate Olivia kan ma kan Olivia hna si ma si ma si lo. Siseh kan i lawm tuk dollar 100 bak rak rawn ve kan i lawm tuk kha siseh ma vial kha update ka vun tuah kho lai i se kan ralkap hna na kan telpi tu zan kan i lawm tuk timi zong ka donghnak vun chim ka duh i Thawng Bawi kha Salai Ṭial Bawi ning tawite hal ka duh mi te ma ton har tuk an te tawite. Nelo caan na ka pek i ka lawm. Thawng Bawi kha tu kha ka hla kan rak kuat te te. Ma kha tuan ah khan na rak chim rua ka ti ma hla hi hodah phuah tu si timi kha i atu hi ruah lo pin kin i tong i ata zong nih khan tu nai kha ti copyright law timi kong kha van chim tikah hin ka ti mi cu keimah hi chim lo kha ṭha ti lo i ti Global Myanmar Entertainment i company neitu kha ka si ti kum saupi ka timh cang tikah in hla vialte tahchunnak ah Pu Johnny Tial Oi Dr. atu i kan u Oi te kan ti lai cu te Pu Reverend Tial Oi hla pawl cun William Kong hla pawl te Lian Uk Thang hla pawl hi keimah ta dih si copyright lo le ownership kha kan pek dih mi si nain khan te caan phan rih lo i mah kha hla kha kan rak pek i Zeidah si ti ahcun ka ngai i kan semnak ti kha si. Lai hla cun ṭha taktak mi hla pakhat si i na ye kan a rak phan lio 1993 rak phuahmi si. Hi bantuk ram ca le miphun ca fundraising nan tuahmi paohpaoh cu keimah hla kha bantuk an phuahmi kha cu nawl neih loin nawl neih hi copyright law saknak nawl kha kan pek hna hau paoh kha ti Lai hla kha tam deuh kha cu keimah ta dih si sa ko u sinatein YouTube i ti nih recording pre-recording nan i tuah ding khan cun rak ka theihter law a hla kha original ning tein kan pek hna lai i ka bia zong kan i ruah hna lai nain ka lawm timi te kha mah kha saknak nawl bak kan pek i na duh ning in rak sa dih ma hla te kha atu kha kan rak kuat kha original ning tein i a ta dang zong si tikah hla lai hla pawl sak nan duhmi kha copyright law si loin te saknak nawl kan pek dih hna timi kha fundraising ca khan te mah te kha tawi te ten ka duh bia kha si ka lawm. Ah, ka lawm tuk Salai Ṭial Bu Ling. Ah, voi khat zong kha kan i chawn cang. E, ah, atu bantukin na thinlung ah, dothlennak thinlung na nei ti ka hmuh caah ka lawm cun saknak nawl atu na hla pawl copyright na neihmi pawl mu ah, khatiang na van kan sak tir tikah hin ah, ka lawm. Ka lawm tuk. Ka lawm ve. Matisia minute pakhat te caan Pu Chairman ka la kho ve lai ma? Si peng ma ka tu ka van in pek lai ka ti bak si. Van sim van hal ko ho da hal da duh min ha um. Hal ka duh mi cu um lo vei se keimah sinah kuami te kha te update. Update. Pi Biak Chin Sung nih ca ka cu ka rak tial cang na nan hmu men ko lai. Pi Biak Chin Sung nih khan tuzan Rungtlang au thong dor sang ca khan dollar 300 te ke mesena rak ka kuat. Oh, si. Si si zeilo ma kha kha ka chim no kan chim ko rua ka te. No, lem. Lom. Cun pakhat ta kei mini cun hlangai khi ka duh ngai cu. Hlangai atu ah kan nau le Thawngbawi zong seh ata zong an um tikah khan atu lio cu Christmas caan a si tikah te Christmas thla a si tikah Christmas thla te an kan sak piak khawh ah khin kan dih hlan te ah hin ka thinlung ah um ngai mah cu ka duh ngai a si kho lai ma. Siseh ma kha ti cungah le susui zong kha tuzan ah kan sawm ve hna tikah kanmah caan hman thiam lo ruangah a si rak kan ngaithiam law a si khawh ahcun thawngbawi fungkhat cun van hnuai kan nau kha fungkhat cun ata fungkhat le cun ka i Mizoram pakhat a kan ṭhutpimi ṭha i zong kha fungkhat cio cun minute pahra kan over zong khan zei ti awk ṭha ma kha cu nanmah nih ṭha tin vun kan suaisam piak ti kha ka vun duh ngai ve. Cungah thawngnak ah pakhat te ka van i tan ta lai. Atu nai update ka tuah lai zung sung ka timi kha kanmah team i yang yang kha si. Tuzan ah tlangau nak khan hi kan kan nau le pahnih yang yang le a sui nih hin dollar 100 ve ve an caan vialte kan pek lai tiah dedicate tuah pina khan ti nungak lio ah hitluk phaisa aa za lo mi bak ne dollar 100 ven vun chuah ca lomnak vun beng pek tau seh. Sa ma kan team ca te kan ma kan team kan farland neih chun bak kan si. Kan lawm tuk timi te karlak van chim ka duh siseh ka lawm kha. Okay, siselaw ah kan lawm taktak si. Zan he avan nuam nan chimmi ka hmaan thla hi hitluk aw ṭha mi um lio e an van sak lo ding ca pam taktak ka ti. Kan asui le yang yang hrim yang yang hrim zong kha ngai chia ngai thongbawi na fan bak an si nai e na van ṭha hi tuzan cu nangmah big ke fan bak an si ko nai. Okay, siselaw asui nangmah nih hlasak na duhmi van sawm hna hlasak ding in maka kha nangmah kan pek nangmah na duhmi te van sawm hna van cheihter hna. Okay, sister, atu kha tuan deuh te ah khan U Van Hnuai Thang u kha vun ngai ṭhan si ti ka duh i a music a vun i ready la ṭhat cun amah hla ti kha vun ngai ve u selaw mah din hnu cun kan vun peh ṭhan te lai i U Van Hnuai Thang kha hla sa ding so. Hello, kan hello. Ka sak ciami kha maw ngaih mana duh maw siloah a dang maw? Zei. No, a dang zong ah ka nangmah na ready mi paoh. Na sak ciami zong kha hla dawh tuk si. A cappella in na sak zong kha dawh ṭhiam music a ready hlan zong kha. Ka music kha ka ah okay share ka duh rih ko e. Okay, ka vun share piak lai maw? Do do make co-host. Okay. Okay, an vun i share ka ra khan ve ma lo. Live i a kan zoh tu kha atu hi all time high si rih ko. Makhan na kan zoh na tete zong khan nan ram khan nan rak chim Korea na kan zoh mi zong khan nan um. Laitlang in a kan zoh tu zong nan um. USA hrimhrim cu nan tam taktak kan i lawm tuk. Hi hi a kan timi zong nan um i kan i lawm tuk hringhran. I rak kan zoh rih ko ka zawn hin bia ṭha ṭha zong chim o um rih cun hla dawh dawh zong kan ngai rih lai. Cun hihi kan i tinh bikmi cu atu i kan i tinh bikmi caan pek in ka zong kan guest pawl sia kan hlasa pawl sia cun ka zawn in dawrthar langau kan i timh bikmi kha cu chawva in CDF support kha si ko mah ruang cun kan cung te ummi zel number te hin tlawmpal si a tam si a rak in kua rih ko u thazaang rak chuah rih ko u nan kup kha up um hong nih chim bantuk kha rak hum rih tu hlah rak samh cang ko u ti zong kha ka te hin kan sawm hna i mah kha te kha tu hi um ti u U Van Noi Thang ka vun i ready ahcun a hla kha kan vun ngai hna lai. Music rama. Radium radium tha tuk. Oh, kha ban than deuh te. Okay. Hello. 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 Oh, ban than deuh no. Ka ngamh ti lo hi leicung nun hi ti in an zai tawn ti ka ruah tikah lawmhnak ngei lo zun ngaimi le dawtu ngei lomi an si rua. Ra law kan hmang ṭi hna lai caan hi kan chan nih zei zawn lem hmang ti ṭung lo a ṭha bik kawp he kan zai thlaimai hna lai. Hnulei caan a liam cia caan kha ruat ti hlah a liam cia caan hna cu a ṭha in ruat dih. Na hmai ummi kawp cu va tlolh ti hlah. Lunglawm in lam law zai na hen caan cu thangṭhat. Thangthar lengnu rual an a hlun kha hlawt na thar an kawl tawn. Ruah lo ton sapu hmai thar val dawh cu kan siar in an kawk hna. An hleng bianem in nu le pa cu sairel bang an chuah tak hna. Siseh an kawp he cung tla ceu dawh cang hna. Hnulei caan a liam cia caan kha ruat ti hna. A liam cia caan hna cu a ṭha in ruat. Na hmai ummi kong cu va tlolh ti hlah. Lunglawm in lam law zai hna he na caan cu thangṭhat. Vawlei rumnak chaw le va kawl in an ṭawl khuachin ruangah vanhram tiang uknak phannak kip aa lunglawmhtertu kawp he an leng ti tawn. An tlau rua an ti rua hna nih siseh kan lungthin cu lungvar bantuk nunnak khawh kan si kan thiam ṭung ti lo. Hnulei caan a liam cia caan kha ruat ti hlah. A liam cia caan hna cu a ṭha in ruat dih. Na hmai ummi kawp cu va tlolh ti hlah. Lunglawm in lam law dai hlah a caan cu thangṭhat. Ka lawm tuk. Lawm tuk hringhran. Special, special bak si. Ṭha kho taktak kan i lawm kan i lawm. Si a ka hin a zalo lai ka hin sia sia Bawi Lian kha nangmah nih na bia na siaherh mi te ti van chim ṭhan ding kan van in sawm i tlawmpal te na van se herhmi te van tenh ding tete te na van se herhmi tete kha van chimnak ding kan van sawm. Sia Sia Boy Lian na van ti kei mama. Oh Sia Lian Boy sorry sorry. Sia Lian Boy ti te si. Boy Lian ti he ka duh bak lo mi si. Sorry sorry. A Boy Lian ka ṭhan an ka min si lo ti ka te. Uh, uh. Hlan lio kan Khrihfabu ah Bawi Lian nih solo kan sak piak lai an ti kha ka rak ka rak kai lo caan um. Le Ngun Lian Bawi ti te kha si lai. Okay, siseh, sia sia Ka lawm ka lawm. Siseh, minute 5 hrawng in mu caan van la ding kan sawm. Eh, siseh ka lawm kha. Ah vai tunai i kan host pakhat deuh i Bawi Bawi ka hei ti ko i a fa min ka thei lo i ka ka hawi kom ṭha si ko ca theih thiam ko lai. Bawi a van halmi zawn te kha vai zakhat a zakhat ka lungtling ngai. Le anih nih khan cun a Kawl pawl hi pu ko hna usih ti vai kei nih cun vai anmah ruang bak ah si ko ti kha chim ka duh. Anmah nih hin chungkhar i kan relation zong hi an kan hrawh ko. Cun kan pingia i tiang zong an hrawh, kan bata i tiang zong an hrawh, kan zeizong vialte an kan hrawh ti usilaw kan palh lem le tiah ka ruat lo. Ia tiah cun anmah vai a atu ah biaknak tiang zong an kan hrawh tiah ka ti tikah khi Kawlram i ministry pawl khi kan zoh tikah vai ministry a hrampi simi founder ti ko sih. Khi khi hruai ning i a kalmi le bang khi cu founder kha Pathian bantuk khan zoh si ko. Le khi nih khin ministry maka kha zei zei nawl dah nih cun cunglei a kan uktu nawl cawn kha a si ko. Annih cu a ming ti bak khan an kal tikah a vai kha design khan kan ngakchit lio ah cu ralkap bawi pakhat nih a kuttang ummi kha hro a cer hna i rau tiah an ra kal u tiah an kal. Maka kha vai kan hmuh lengmang tik hna ah khan sianginn kan ngakchit lio siang kan kai zong khan maka kha kan rak i cawn ve i sianginn i a ṭhawng deuhmi nih khan pakhat kha a party kha a tuah i amah nak i tlawmpal a vang changtu zong nih khan a party kha a tuah ve hna i kha sianginn pakhat kan kainak zong khan amah party amah party kha a ṭhawng deuhmi paoh kha kan kan lu ah kan ser hna i vai a thazaang i a ṭhawng deuhmi paoh kha kan lu ah kan rak ser hna ma kha rak zulh kha kan si. Le cucaah cun kan zeizong vialte he kan nunphung vialte si zongah vai anmah nih a kan influence sau tuk kum 70 ti ko si kum 70 lengpi makha an kan kalpi tikah makha kha makha kha kan i cawnmi kha si ko biaknak zong kan i cawn cun latpe latyu ti te hna zong hi anmah nih introduce an tuahmi bak si latpe latyu zong nih hin kan kan education zong hi a hrawh bak hika i rak kan tlawngmi pastor pakhat nih a ka chimhmi cu kan fanu pakhat hi qualify bak mi sayama a um i cucu vai a rum nawnmi a qualify lomi pakhat he cawng siama an seuh ṭi tikah tam deuh lat a ṭhu khawh tikah amah nih khan a tei i ka kan kan tunu pakhat cu a sung i ka ngaihchia tuk ti kha rak ka chimh i le kha nih kha a chuahpimi cu a qualify lomi pakhat sianginn ah khan ca va chimh cang tikah siangngakchia vialte kha zeidan va lawh lai mu van tuak lengmang ah khin latpe lat yusanit te hna kha anmah nih cunglei bawi va kat va pha timi te hna zong kha anmah nih nunphung bantukin an rak luhpimi kha cu hlan lio ah Laimi kan nunnak kha zoh tikah dinfelnak kan khat pakhat le pakhat ka baw cu Thantlang i zu sorry fu a zuarmi pa hna i ṭial in timin thang ngaimi kha dinnak cu dinnak hi miphun ṭhanchonak a si ti kha a ṭial i fu kha a chiah ko i khati khan aa choklet mi vialte nih khan vai a zuartu pa kha um lo na tein fu kha macuzat cu lai te a khenh ning te khan zuartu um lo na tangka kha chiah dih hi dinfelnak aa tlaihmi fial le tlai le latpe latiu timi kha a rak leh khan lomi miphun kan si nain caan sau deuh van kan kan van van kan influence deuh tikah khan kha lei kap zong kan van hoih chin lengmang tikah a donghnak ah cun kha dirhmun khan zei paoh kha kar kan hlan hika hin tampi America ram thumnak kan rak phak ti zong tampi kha innchungkhar zongah fale le pale le fale le nu le kan i dilnak zongah hin a ming phun rumro khan fale kha kan ti tikah hika tiang zong han piahtana hi kan rak i phorhmi kha si a hrampi cu khika i Kawlram i uknak system hramhram lo uknak system an rak kan ti kha uknak tang i sau tuk ka rak kan hlanpi tikah kha kha kan ti sa lut i atu America i phanmi vai upa deuh kanmah pawl level zong sia an fale nih hin racist nan si ti an kan ti lo mi hi kan um lo le cucaah cun Hrampi hi kha si cu ca cun kan theih dingmi cu a chimmi te kha si ko common enemy hi hodah an si ti kan theih i cu kan theihmi cung cun in kan uknak ṭhalo vialte zong van theih ṭhan in kan nun kan vai change of mind kha kan neih ding kha ko mah kupa in sungphiat chet ding common enemy thei ling kar kan hlan cun kha kha solution pakhat si thlarau lei in chim ahcun Pathian ah i pek cun Pathian nih kha thinlung kha a kan thlen piak ko lai. Thlarau Thianghlim nih a tuah khawh lomi um lo. Kha pahnih te kha van chim ka duh solution kha mah sungphiat nak cungin le thlarau lei in chim ahcun pum i apnak Bawipa kha kan nunnak kan pek cun kha a duh lomi nun kha thlarau thianghlim nih a kan lak piak ko timi kha taksa lei he cun thlarau lei he khan tlawmpal te van nolh chap ka duh mi si ka lawm. Na lawm kan i lawm taktak na chimmi ṭha tak tu kha Pu Van Thawng nih a van hal i mah kha na duh ṭheo lai tiah khan ka van ruah pah caah khan te nangmah na chimmi ha pehtlai mi si ta khan ka van na van chim ṭha taktak. A hrampi cu Kawl ralkap an si ko timi kha mu fiang te ka van hmuh khawh mi si kan i lawm taktak. Siseh tuzan hi hlasa a ṭha ṭha tampi kan i ngaih hna i hlasa ding khan kan van sawm rih ko lai i ka hin Pu Thawng Bawi kha hlasa ding kan van in sawm ṭhan ko hi. Okay. Siseh tunai kha kan u pakhat nih khan Christmas tla te kan kei zong kha ka van i tim ve lo e. Ah zei paoh si ah ka hin minin rak sak cia mi te ka thiam ngai mi pakhat um i mah hla ti cu kan sak piak hna lai. Kan sak piak hna hlan te ah tunai kan nau le kan ralkap pawl nih Christmas laksawng an chim duh lo ka lung ṭha lo. An chimmi tlawm tuk e. Eh zei si poah ah tunai an chimmi cun Christmas tuahnak cun nan ruah ṭheo lai ti ka zuah ka ruah e. Cun keim zong hi dam te um ahcun ka phak khawhnak hmun ah anmah sinah ka hmang kho ve ning ti hi ka duh ngai ve. Eh zeidah ka lawh te hnga ka nau le ka thawngtu kan thanh ṭhan te hna lai. Oh, chikat te maw camera mit e. Kan lakah Pu Thawng Bawi keimah nih request ngah lai ma? Oh, ka thiam mi sing hama oh. Ngah ko. Kawl Kawl hla ti kha ka duh cu keimah nih cun Kawl hla kha mipi atu kan nau le khi Kawl hla Kawl holh a thiammi khi tampi an um tikah khin te Christmas a luan timi an sak tonmi te kha. Oh, December a luan. Oh, December a luan. Hmm. Hmm. Si kho lai ma? Si kho lo zong ah poi lo. Eh, eh, si kho ko. Lai da ka the ka kan sak ton mi te si. Cang ni nak bul te he. Ka sa bal lo cun ka sa kho thang ma ka the pa eh ka sa ngam ka sak ngam lo mi si mi he. Benjamin sum hmun ah khan kei nih kan rak lei pa lai nau thong. December luan timi te kha ran sak piak ko tiah. ပြန်ကျင်ဆုံးနေရလေးဒီအချိန်လေးမှာအင်ကိုလွမ်းစိတ်ပြင်းထန်လှုပ်ရှားလာမင်းပွဲပွဲမြင်လေတိုင်းအရန်လွမ်းတယ်နော် December Christmas ချိန်ကြုံပြီးမို့အိမ်မှာဆိုမိသားစုတိတ်ပြုံနေလောက်ပြီးအနေဝေးဆုံးသားကိုမျိုးရောနေတကားဝကအချိန်ရှိတိုင်းကျူလင်းဆောင်နေမယ်အမေအိုအလွမ်းမြေယေစုပြီးမို့စောင်းနေရဲ့မနှင်ခြင်းလေအမြန်ဆုံးဝေဝဲသွားပါကွယ် December ဒီအလွမ်းဖြည့်သိမ့်ဖို့မလွယ်တော့ဘူး Oh Christmas the ချမ်းသာကြားတိုင်းစင်မှာရင်ကိုပြန်ချင်လို့လို့မြေလေ Okay. အ ပြန်ချင်ဆုံးနေရလေးဒီအချိန်လေးမှာအင်ကိုလွမ်း Ah, mri. Asa kho deuh ti lo eh. Ah, adang hla tu ka van sak lai mu. Tha tuk tha tuk. Upeng a chin tuk cang za diam za khat luk ca. Tha tuk. Upeng a lom za ka lom rak ti len cang kha. Ah, kei ka sa ti la lo caan zong kha tlai cang e. Ah, mah zat kha siseh law, ah, van ka thei thiam law. Ah, bia Vun sa ko dang cu vun sa ko thong boy na cu kan in hmu hmu har hmu na har ngai cu vun sa ko fung khan. Kan sak piak rih ko fung khat nang man na timh mi te kha te na duh mi te kha kan sak piak ko he a zoh mi kan tampi ko he. Bia zong kan chim te la. Ni pawl hi cu chim loin sa lengmang ko si te. Christmas thawng ṭha timi Sian Hniang Ceu Ling nih a phuahmi hla te kha si lai. Fing le tlang hna zoh ah mi lung an hlau. Zil thikik te cu a hung tlang. Tlang sang cungin par dawrim hui an par. Khamtu chuah caan cu an lawm cio. Van zoh ah fiang ririai te in a um. Thla tang le fidi hna an ceu. Fing rei ca lai cun sermi va hna nih an awthlum in chuah caan an lawm. Miphun vialte nih Khrih thawngṭha thei hna seh, misual khamtu Khrih chuahnak thawngṭha sung cu. Miphun vialte nih Khrih thawngṭha thei hna seh, misual khamtu Khrih chuahnak thawngṭha sung cu. Cer lian mi lu kan liam ta rih hin hlah. Kan khamtu chuah caan ni sung bik. Zai hla sung in hloser len hna u si. Sermi thil nih lawm cio hna lai. Miphun vialte nih Khrih thawngṭha thei hna seh. Misual khamtu Khrih chuahnak thawngṭha sung cu. Miphun vialte nih Khrih thawngṭha thei hna seh. Misual khamtu Khrih chuahnak thawngṭha sung cu. Ka lawm. A ṭha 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 la lo bak si sia. Thang boy a kan i lawm kan i lawm. Ha kho. Fit bak si bak bak si. Fung hnih bak na van kan ṭhut piak kan i lawm taktak. Siseh atunai nan far kan far le tete nih an van chimmi a kan lung a dong pah ngai ko timi te ah khan lungdong hlau lungdongnak pin ah khan lawmhnak teinak um timi te kha te thinlung kan thinlung cio siseh ramleng ummi siseh ram chung ummi siseh kan dihlak ah kan thinlung chung ah chia cio hna ding in khan te kan kan van in sawm than hna. Dawrthar team nan tha tangka thomi tampi nan um caan um rih tangka zong van tho rih ko timi te kha te nan thazaang van chuah rih ko timi kha ka hin kan van in sawm chap hna. Siseh atu cu kai hin mai Thai nih hla a van ka sak piak ṭhan ve nak caan si lai amah ka van sawm. Tuzaan cu Christmas thla si caah hla do in kan van i hlawi thluahmah ko lai timi te kha van chim pah. Christmas thla si ko na te hin ka hla rawn mi khi a play kho lo i poi bak si. Hla cio cio si ko i zei bantuk ka sak zong Zei paoh zei paoh ngah ko zei paoh ngah ko. Tha hi hla vun sak le hla te khan update pakhat te vun tuah ta lai. Okay. Atu kha hi kai kan u tial peng na khan thongbawi hla sak mi kha lungtling tuk e. E Hakha CDF ca tiah dollar zan hi rak rawn vun bank piak tau seh. Hla si cawknak. Siseh kan i lawm tuk. Hla si kan cawng nak lai ma power bank kan cawng nak te le cu siseh. Ka bawi na dawtnak kong ka ruah a ka celh lo. Kei bel kan daw kho lo. Hi tluk misual hnu chi siang lo na pum tiang na ka pek hi cu ka ruahnak nih a pho a si ka lunglawmhnak mitthli tu a luang a lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo oh ka pum hin mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo oh Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang lei chung ka ang ka si dawtnak ka chim thiam lo hrum in ka um tawn ka thinlung le ka ruahnak cu Bawipa aw ka hmuh dih ko nangmah hlei in duh le dawtmi a dang ka ngei hrimhrim ve lo ee. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo oh ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo oh Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Lawmh awk na tlak zat in lawmh zia hmanh kan thiam lo. Hrum in ka um tawn. Hringtu nu hmanh nih an fa dawt te cu philh caan an ngei ṭheo tawn. A ka philh kho lo tu Bawipa, kei zong nih kan philh kho bal lai lo. A lian a ngan mi dawtnak ka chang kho lo. Aw, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law, atu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw, Bawipa dawtnak mitthli tu a luang. Hi vawlei minung cu miṭha ca nun an pe. Miding ca pum an pe. Nang cu Bawipa misual thurhnawm kei ca na pek hi cu ka ruahnak nih a phan kho lo. Misual dawtu Pathian Jesuh Khrih. A lian a ngan. kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. A cung zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa nangmah mitthli tu a luang. A lian a ngam mi dawtnak ka cham kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law. A cu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm. Amen. Cha kho tuk cha i cha i hi Mizoram in a si. Ani hi zingka thawhka bakin te hin kan ṭhang i live hin a kan zohtu si. Kan i lawm tuk hringhran. Na aw ṭha tuk, na hla ṭha tuk hringhran thazaang bak si. Atu cu kha zangkhua dei bak kha kan i ready tuk ko na tiin vun dei lo lo awk cu vun ṭhat deuh lo ruang khan ta zawn hin hlasak nak in khan caan cu kan vun peh rih lai i ata kha nang fahnak tein hla phungkhat in vun kan sak piak rih ko lo ta ata kha kan sawm. Lo siseh, oh, Mirang hla ma, Lai hla ma, Kawl hla ma ka sak hnga. Christmas hla kha ka vun tuah. Nang man na duh mi te na cu na rock khawh dih ko e. Cun Kawl hla kha duh pah ko rua, Kawl hla ka Kawl hla kha van cheih piak ko ka. Okay, so mo. Ani am pah le to ko Kawl. Sa karlak tiah kan ralkap nu pawl ca tiah Pu Zung Hnin nih dollar 50 lotion ca van kuat hna kut van beng piak tau seh. Pu Zung Pu Zung nih dollar 50 rak rawn. Pu Zung kha Hakha khuathar si lo ma cu? Adiam adiam. ခဏပါအမိတောင်တစ်ခုလိုပါတနေ့နေ့ကြတော့ပြဖို့ဖြစ်မှာဆိုင်ခဲ့ဘူးရဲ့သမိုင်းတွေသာတနေ့တည်တည်လာမှာအမင်းကြောင့်အားလုံးပြောပါစေပေါ်ကွာဘဝကနေမြင်ရှိတယ်လေဟိုနေကြတပါစေဘယ်တော့မှမရှုံးဘူးဒီလေးရတနေ့နေ့မင်းကြောင့်ပြောချင်မှလူတွေဝမ်းမြောက်ရစေပါကိုယ့်ရဲ့တမိုင်းကြောင့်ကိုယ်သာရေးပါအောင်မြင်မှုချီချီမမမရရင်နေပါလူတွေကိုမင်းကြောင့်မြင်ရင်မကြစေနဲ့ပေါ်ကွာရဲ့လူတောင်လဲကြဖို့မင်းစွမ်းနိုင်လဲကွာလူတယောက်ကိုဆွဲထူပါနောက်ကျောကိုတန်းထိုးလေးပြုံးပြလိုက်ပါအဘယ်ဆုံးမှစကားအမြင်နာထောင်ပါညီလေးရာလူတွေရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကဲရဲ့ခြင်းဟာအားလုံးခဏတွေပါ ဘဝကနေမြင်ရှိတယ်လေဟိုနေကြတတ်ပါစေဘယ်တော့မှမရှုံးဘူးဒီလေးရတနေ့နေ့မ အကြောင်းပြောချိန်မှာလူတွေဝမ်းမြောက်ရစေပါကိုယ့်ရဲ့တမိုင်းကြောင့်ကိုယ်သာရေးပါအောင်မြင်မှုကြီးကြီးမှမမရရင်နေပါလူတွေကိုလင်းချောင်းရဲ့ရင်မချစေနဲ့ပေါ်ပါရဲ့ဒီတောင်လဲချဖို့နဲ့မစွမ်းနိုင်လေကွာလူတယောက်ကိုဆွဲထူတာ Yeah နောက်ကျောကိုဓာတ်တွေထိုးလေးပြုံးပြလိုက်ပါအဖေဆုံးမစကားအမြင်နာထောင်ပန်းကြီးလေးရာလူတွေရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကဲရဲ့ခြင်းဟာရာလက္ခဏာတွေပါအောင်မြင်မှုကြီးကြီးမှမမရရင်နေပါလူတွေကိုမြင်ထွံမြင်ရင်မကြစင်နဲ့ပေါ်ကွာရန်သူထောင်လဲကြဖို့နဲ့မစွမ်းနိုင်လေကွာလူတယောက်ကိုဆွဲထူတာ Yeah နောက်ကျောကိုဓာတ်တွေထိုးလေးပြုံးပြလိုက်ပါအဖေဆုံးမစကားအမြင်နာထောင်ပန်းကြီးလေးရာလူရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကဲရဲ့ခြင်းဟာရာလက္ခဏာပါဗျာလူရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကဲရဲ့ခြင်းဟာရာလက္ခဏာပါဗျာ ကလုံး Tha kho tuk hringhran a ta kan i lawm tuk na hla zong special si tha tuk hringhran. I tuzan caan ah hi bantuk in ya caan a kan hman pi tu live a kan thupi tu nan cung kan i lawm tuk. Atu nai te kha ka hawi te nih ca rak ka kuat i ya thong bawi lu hnu in na aw zong thar di vei na um tu zong ah thleng di a ka ti. Sorry, bia chim zong na pal di e kan ti. Chim duh na cu kha bantuk in khan nan vun rat tik na kan telpi tikah hin kan live viewer zong a tam cun kanmah zong kha thazaang kan la tuk kan i lawm tuk hringhran U Thawng Bawi na cungah kan i lawm tuk cun Ata zong kha na cung kan i lawm tuk Ata hi real life in vui khi ka hmuh bal i ka lawm tuk hringhran cun U Van Nui Thang zong na hlan ṭha ṭha tuk hringhran na kan telpi kan i lawm tuk hringhran cun ṭha i hrimhrim zong hi kanmah team hin pel lo tein zingka tho ka bak hin a kan telpi zong sin na cung kan i lawm i tuzan i bia kan chimtu vialte Reverend Ngun Lian Bawi sia cun ka zawn hin kan u le nan sia nan cung kan i lawm tuk Salai Ṭia Bawi Ling na cung kan i lawm tuk hringhran Pu Zem cun ka zawn hin CDF um, kan ralkap hna ralbawi si hna seh ka zawn U Abor Si zongah cun rem na cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan cungah tuzaan in cun viewer live a kan zohtu, a dongh nih a kan zohtu nan cung zong kan i lawm tuk timi kha ka cun tuzaan i host ne le cun u bawi zong co-host u u cungah zong co-host ne in khan chim kan rak duhmi si. Atu cu u bawi lian cungah sinah khan caan ka vun pek ta rih lai. Amah nih khan Asu tuzaan kan chikate live kha kan chikate khar piak dih oh lai. chikate update pakhat te ka vun tuah ta lai. Ah, kan ralkap hna Okay. pahnih lotion ca khan te hika hin kanmah team in Pu Van Bawi Thawng le dollar 100 a rak rawn mah ti kha lawmnak pek pek ta seh. Kan i lawm tuk seh. Tha tuk hringhran. Ua bor kha pali hrawng list an in te pakhat te lawng na list ko na tein khan tu kha vun ra thluahmah i tu hnu ah cun pali list an in te sia cun pariat hrawng na list cang lai. Mah khan cu hin ah tam deuh kha rak lut lai. Siseh. Siseh. Thazaang chuahtu nan cungah kan i lawm tuk, kut rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran, ka zong kan team chung nan cung kan i lawm tuk hringhran. Sia cu a dang zeidang um ti lo sia cun U Bawi Lian sinah khan caan ka vun ap ti lai maw? Ka lawm. Siseh, a si ka lawm. Uh, tuzan caan tu tiang te live a kan zohtu, a rak zoh te lai dingmi nan zapi te cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Hleice in Dawrthar Sang nih hi bantukin sunglawi tak in caan nan kan hmanpi. Dawrthar Sang nan zapi te cungah le tawlreltu hika hin kan u Thawng Thawng pa cungah kan i lawm. Hlasaknak rak kan telpitu nan zapi te cungah kan i lawm. Ralkap rak kan telpitu nan zapi te cungah kan i lawm. Uh, tuin Congya ka rak tuah cia lai i amah zong remind tuahnak siseh law December ni 25 zan hi ka hin Pu Thawng Bawi bawmh ka halmi um i Thawng Bawi le Thai nih zeitluk nuam in dah caan in kan hmanpi te lai timi cu anmah pahnih kut cung um te lai ee ti kha tihan vun in chimh cia hna ka duh. Biahal ding tampi ka rak i ṭial nain ka hal manh ti lo i zeiti awk dah ṭha caan um ti lo caah voi dang ah kan i tong ṭhan te hna lai i minute pahnih thum tein vun chim tak ve ka duhmi cu Kawlram ralkap uknak lak hlan ah khan Bucho Htun Myat Nai nih a rak chimmi cu Kawlram piahtana phisin khawhnak ding cu meithal a si ko tiah a rak chim. Yakhai pa ṭhiamṭhiam Mingchian nih khan hawidang ral kan do lio ah nannih cu siang nan kai ramdang ah ha nan rak kal biachim holh cu nan thiam politic ah cun nan kan tei ko natin cabuai cung nan kalmi zong kha nan awng min hlei lo ee tiah a rak chim. I cu dirhmun cu tu hi kan phan ko. Meithal in phisin ding dirhmun ah kan dir ve cang cah khan tuzan ah biachim kan thiam maw thiam lo maw politic kan thei ma thei lo maw ti kha a biapi mi si lo. Meithal cawknak caah phaisa zeizat dah kan thawh khawh i kan ralkap pawl nih zeitindah ralkap an kah khawh hna lai ti kha mah kha kha tulio kan dirhmun kha si ko. Biachim thiam caan kan phak tik cun a chim khotu ding kan pa le tampi an um ko ti kha thei hna seh law atu lio cu kan ralkap caah an herhmi meithal le kuan le an eidin ca zeidah kan bawmh khawh hna lai ti kha kan zapi te lungthin ah um ko seh ti kha vun chim kan duh. Dr. Sang zong ka rak chim cang lengmang mi kun nolh ta ko ning law atu ah CDF nan um ruangah hika CDF bawmtu dingah sang an hruainak te an hun i ser i kan lungtawk cu si lo tiah an ti ko nain Hakha CDF a bawmmi kan i thiahmi lakah a lawdor bik nan si nemam lo a ṭhawng leimi nan si. Caan tawite chungah hi tluk nan si khawh hi cu 2023 lei ahcun hi nakin nan ṭhawng chinchin lai Hakha CDF ca bochan tlak taktak nan si lai ti hi zumhnak nganpi kan ngei ko ti kha vun chim kan duh i kan ralkap pawl zong nih nan herhmi hite hite timi lungthiang tein nan chimmi kha kan i lawm tuk mipi sinah kha bantuk kha bia rian a ṭuan lai i a dang ka dang in donation a ra te ko lai nan lung rak dong hrim hlah ti zong kha vun chim kan duh. Ka khuaruahhar ngaimi pakhat te vun chim tak ka duhmi cu kan har tuk ti chim lengmang i zun ri peng ti bantuk pawl theih khi a nuam lo tak ve mi si ka khuaruahhar bak mi. Natin atu caan ah Vaurawng ah mah hlan ah sifai kan ralkap pa an rak hal i a ei awk kan ngei lo timi cu kan nih kan thei bal ṭung lo. Mipi nih tampi nan kan pek i kan ei zong thaw tuk ko tiah a ti. Tuzan ah kan ralkap hika hin a rak rami nih bia chimmi nan theih ko i mipi nih nan kan zohnak thawngin kan ṭhawng tuk ko ti kha an chim i cucu hmailei zongah pehzulh rih hna seh law ti kha vun chim kan duh. Donghnak bik chim kan duhmi cu letnet in a phi kawl kan i timh lio si caah hohmanh kan lungdong hna hlah seh law kum thong hnih le kum 20 le kum thum ah hi nak ṭhawng deuh in kal khawh i zuam hna sih ti kha vun chim tak kan duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Nan zapi te cungah kan i lawm. Cungah nangmah nih vun kan khar piak ko. Siseh, ah kan i lawm, kan i lawm. Siseh la dawrthar cung, ah dawrthar ah sangca nan chung cungah ah kan i lawm tuk ti kha keimah zong nih van chim tha ka duh i kai hin kan donghnak a van si ko lai ca ka ah khan ah zeilo ah salai ṭil bawi ning kha donghnak nang nih tha van kan campiak le cu kan caan kan van dihter ko lai mu. Hello, thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak kan zohkhenhtu Bawipa, kan i lawm. Zeitin tiah hi bantuk caan ṭha na kan pek. Ka Pa na sermi thingkung saram hna kan minung hna, ka Pa miphun dang nih uknak nakin ka Pa Kawl ralhrang hna dohnak ding caan ṭha hi na kan pek tikah kan i lawm a si. Atu ah caan kan hmanmi vialte tlamtling tein caan kan lim. Ka Pa, hmailei zong hi bantuk caan ṭha rak kan pe rih tiah na kan khamhtu Fapa Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Kan lawm, kan tei lai, kan tei lai. Tei lai. Mangṭha dih law. Vun chuak colh ko lai kai hi meeting pakhat ka nei e zeiti awk ṭha lo.